umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngailai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le su. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia nga. Sana khang hoilai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Nate na khang le majon te dia lai gil cha bang. Na son na pah te nunnom chun nu tin na kou hen. Chun le jo taona guilhun ko hin, loupina jouse ama chang hen lang, vaikun vailhun in na umpi hen lang, amai vah loupi na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung lungsim ta. Boi, insung min na ngai lheh u jongleng, chelou thei nahi poi. Na phung channa a Hamjang pha mai tan. Sungmangpa vangbohna jalin chun le jole, na sing sung min tunin kahin lhau ve. Pakaiyin na hinkho lhungkeiyin na ching jing hen. Damlai ni kipanan na jui hen. Na senang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhau ve damselin. Sungmang Pathen vangboh chang tei o Boi. O Vanchoi ngai um nu, lenkhom lai alang e. Hinlah Pathen thilgon na sana khang. Chamden thei hitalou, houbung le i gamsung. Chimai tan dalhah lou thei hilou. Na senang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhau ve damselin. Sungmang Pathen vangboh chang tei o Boi. Christian insung nom chu hin semo tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hin. Na king nei Hamjang phat cha lukim hin hingin, Hamjang phat na pheisun lam lhung hen. Na senang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhau ve damselin. Sungmang Pathen vangboh chang tei o Boi. Na king nei sing sung lai, somai lhei sel jingin. Na chun le jo ngai bang te le khang jong. Hinkho lhung keiya ding Na ji le na chaten chunnu pha, ji pha tin na kou hen. Na senang koi ang laiya, sulpi nei louvin pa jing o. Chun le jong phattheina toh ka hing thau ve damsel in. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Ka kipah e Pathen a chunga ka u a kinei phat thei peh ta hen. Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu deium nahi e. Tunin hatchungnung Pathen in phattheina bohna jal in, keng nei dingin kahin thau ve. Na ngailut cheng le na singsung mite, Jesu toh kilhon jing jeng in boi. Na phatthei boh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in, vangbohna jouse toh kahin thau ve. Na chenna insung a ding Pathen loupi kiphonna hijing in lang, minu mantam Pathen ging jing minu pha. Christian insung nom sem jing le, taona a gal jou nu hi jing jeng in. Jesu toh kilhon jing jeng in boi. Na phatthei boh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in, vangbohna jouse toh kahin thau ve. Na te na khang in neipu, lungtol hung hi jing in lang. Pathen topi chalu kim hing dingin phattheina changin, lei le van kipana cheng toh, chung Pathen ngailu na hung chang jing. ahin, vangbohna jouse toh kahin tauve. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Nate nakhang in neipu, toh hung hi jing in lang. Pathen toupi cha lukim hing dingin phattheina changin, lei le van kipana cheng toh, chung Pathen ngailu nahung chang jing tan. Jesu toh kilhon jing jeng in bol. Na phatthei bohpa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin, vangbohna jouse toh kahin tauve. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Isopinu T. Chachan Haokip, tilkhouna le vangthumpehna kin gona dinga ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin Pakai minin kangailutnau salam kahin peuve. Kimanchahna jeh program chomcha hin sim lha inge. Amun, Tuibong UPC houin. Chulai ahitai, anikho tarik 24 March, kum 2026, tuni kho ahin, aphat 12 kiti chu tuchet hi ahin, Minister ding Reverend Paobom Singson, Tuibong Sectional Pastor, lungset tah in khatvei in dinpi le kipa min te. Ana umin, aban le, The order of program, conductor, phat hoptu, Evan Hemphugin District PYD President, keima kahin, phat patna la, O Pakai na malsomna lu ti chu khongpu hon ana hol uvin tin, joule mipi in isah khom ding uvin. Chule, phat patna, i program ho jouse Pathen henga lhandohna ineipi diu Evan Lhunlal, ama jong chulanga um tan, aban le, phat pat taona inei jou teng ule, sopinu Joujam le sopipa Zephaniah, amani in Pathen vahchoi la isahpi hon in tin, chule, welcome speech a Pa Thongkholet mi upa in lemna thu eiseipeh uvin tin, chule, maicham semna sopinu Lamkhotin, tuni, gollhahnu Chachan dinga anu in maicham semna hin nei in tin, chule houbung seiphatna, Upa Pupi Pauboi Local Secretary a kipat in houbung seiphatna lekha simdohna ina nei diu ahin, chule labung hi tolsung PYD te, PYD ti chu Youth Department ho tina ahin, chule tilkhouna le vangthumpehna hi Reverend Paobom Singson, Minister pa hin tin, chule special number sopipa Jeff Akai hin tin, hung lhung ta am? Lhung nailou na. Sopipa Jeff Akai a kot a Pathen vahchoi la ngailhah diu hin tin, chule houbung te phat hung hi in tin, houbung te phat na hin, tolsung local pi te hon phat hin la masapen in tin, chule LAD nu te hon hin la in tin, nu te hon ahin la jou teng le, bill a, section a LAD te hon hin la kit in tin, section LAD te hon phat la jou teng le, section PYD te hon Youth Department hon ahin la jom diu ahi, ti chu. Phat mang ding ho hin tin, chule houbung te phat ahung kichai chai le, pute in phat hin la in tin, pute phat ahung kichai le, innei te phat, innei te phat na phat lo ding chu Pa Onkhomang, hintin, chule sopinu T. Chachan Haokip, kin neinu a pat a houlimna ina ngai diu ahin, chule kipa thuseina vote of thanks hi Pa Onkholal Bepa a kona ina ngai kit diu ahin, chule phat kha taona le ankong lhanna hi Evan Lengmang, hichu tusun phat chomcha kimanchah nau program ahin, hichun tuni a ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse, ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse in, tomngai tah in program u hi achai chan a hi panla soh kei ding Pakai min kahin temin ahi. Chule tuni hin weather hi tulai hi nilhah lang le go aju nom in, hijeh chun phat ahung kihong lou ding ahi ti pa chu nei hetthem peh diu Pakai min kahin temin, ajeh chu anjou lou le khuchu langa hall program jong um tho ding ahin, hinla hiche lai program a kigong cheng hi Pathen lungsetna jal a mipi hon igel them uva hiche kitohlhah theina diu pan ilah soh kei diuvin Pakai min kahin temin ahi. Chule hichu hi intin, mo amasa in introduction neocha khat bol hitiuvin. Mo lamte, mo nei dingte hi khatcha ahung lhung jep naipouvin. Hethem hitiuvin, Saipum langa pat a hung ding u ahin, chule tulai hi boruak jong ahoi pon, Lamka khopi sung hi jan le bomb agin toh, kinolna um ji le, sun a hin koima mo pot pot ngam lou ahi jeh a chu, hiche ho chu kivenna thei dinga chu, program hi akin thei lampanga ichai diu pa chu ikivenna thei u ahi ti chu Pakai min a kahin tem ahin, mo lamte ahung lhung naipon hethem hitiuvin. Sopinu Chachan, tuni gollhahna neinu, a insung mite ho jouse, Pakai min in hung ding u le kipa um inte. Polanga khu lemna abolna lai le kilom in. 12 jou a hi koima lem talou ding kati ahi, 12 hi program kipatna ding ahitai. 12 hi insung mite hung lut taleu kipa um inte. Usher hon seipeh uvin lang. Mo nei, mo la dingte ho jong ahung lhung tauvin. Hilang hi mo la dingte ho touna ahin, chelang ahin hung tou le chun kipa um inte. Itou touna diuva hung tou hitiuvin. Program chu kana sim chai u ahitan. Akul le poimo ho jouse kana sei chai u ahitan. Atou ding ho, atouna um nailou jeh a, nangho kanga nahiuvin, hung touvin lang, program pan le hon pha inte. Chachan ngailutna jal a hung kalson khom ho jouse, kabonchauvin Pakai sohkei in salam kahin pe cheh uvin ahi. Pate ho lhandohna taona, keima hin mang nge le tao tao te ve. Hallelujah, hallelujah. Leng ho leng Pakai, Pakai ka Pathen, jing Nazareth Jesu Christa. Tuni nikho in Pakai, o mihem in lunggel ngaitona tamtah nei u jongle, aphat tah Pakai, mang thei lou a ka um thei u ahi, ahinla nangman phat hoitah le Pakai, o hun lemchang tah neipeuvin. Naiya gamla Pakai tuni nikho a, ka sopinu Chachan ngailutna jal a hung kalson khom ho jouse, damlou in akimuto a, tua jong Pakai, aphat gonte ho mang pan thei dinga neikoi jal uvin, phat pha eipeu Pakai Pathen namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Tun jong Pakai kaphat te ho jouse u, kakipet pa pet a kichaina chan geiya Pakai nangman lhagao a nei um jing uva. Boina semna le Pakai, gol le mei a chom chom toh hung lentah neikhen uva, kipa thanom tah Pakai kingailu tah, phat te ho kamanchah theina ding uvin, keima kahiuvin, kaphat te ho jouse u nakhut thenga hung kivopsah in, ka Pathen hingjing Jesu Christa namin thenga katao ahi. Amen. Lemna thu eiseipeh ding uvin Pa Thongkholet mi upa Pakai min kahin tem e. Amasapen in, tunia hichelai keiho kin a ngailutna neitah a eihung lhahpi ho mi jouse chunga, amasapen in Pakai Jesu min in salam kahin bol e. Phat jouse, Pakai aphai. Kamchang meimei a, ana kisei hijongle Pathen in phatthei boh uva tuni, kinte loupi tah chai thei dinga, gamla tah a kona hung hen lang, naicha a kona hung hen lang, chule jin le vei, sah le lhang a hung kon, chule chelai houbung mite hen lang, sopi jat chom chom hung kikhom ho jouse, tunia keiho ngailutna jal a, a program, chulai program ho, alolhin na thei dinga, nei hung pi jal uvin, masapen pen in Pakai Jesu min a chung cheh uva kipa thu kasei in Pathen tamtah in malsom tauhen o. Chule, program kigo jong le, hiche lai a, amin point pen a, pastor pa boina nei hen lang khat le, lolhing lou ding chun, pastor pa hin, houbung lamkai te ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Hichun, nahon nei hung lhahpi jal uvin, na chung cheh uva Pakai Jesu min kipa thu kahin sei e. Hichun, limna thu kahin seina, seikhel lam kingaidam utin, kaphat chu chan tan ka kipah e le. Henge, kipa um e, hiche hi chachan dinga insung mite ho ahin, kipa um e, hei topi uvo. Chule, chachan dinga alhunna lang ding te ho hi, anjou a chu kana introduce kana bol got u le nahung lhun nailou jeh uvin kana bol thei pouvin. Kipa um e, chachan alhunna lang ding te ahi hiche chu. Program ban in che hitiuvin, maicham semna hi anu lam khutin kiti chu hilou ding, a unu thempi joh hiding ahi. Anu joh kit ding tam. Oh, kei hi kalungvai doh kit ta. Anu lam khutin maicham sempina phat lo dingin Pakai min kahin tem e. Sopi u le nao, kahinkho men hahsa le jongle, Pathen in phat pha eipeh uvin. Tunia hikom muna ding thei a, Pathen phat pha eipehna chunga, Pathen le nangho angsunga kipa thu kahin phong e. Pathen a phatna ho jouse kasei chim jou poi. Solam lhum lama, sah lang lhang lama, insung ngailutna le Pathen mina nei ngailutna jeh uvin, nakin naphat jouse nadalha uvin. Hikom muna nahung kalson jeh uvin, ijakai thil bol thei Pathen koma, nachung cheh uva Pathen phatthei naboh jou kei tahen. Ijakai a Pathen apan lou le lolhing thei pon. Chanu hi, Pathen eipeh chachan hi, tuni nikho hikom muna u le nao kimuto theina, thingneina dinga phat pha Pathen apui hi, imeose gongto thei, akhut sempa Pathen a kon ahin. Nachante chung uva hin, nei kipapi nau hi, kasei chim jou poi hijongle, ken koina hung jong kamu tapon. Kamit khomuna alhasam behseh tan. Mihem hina hin, idei momo kichang tan jongle, ichan chunga chu kihambol ding angai tan. Nupi upa, nungah gollhang, chapang neo, lamkaitute ho jouse jong, kangailutna nabonchauvin salam kahin peuve. Mihem akihi e kasei dan jong, sei ding jong kahepoi. Tahsan hi ngin hin kamounu a nang dingin kati le, akisong lel behseh in hijongle, seithem lou tah hijongleng, hiche muna ding thei dinga phat pha eipeh, Pathen loupina eipeh u tive. Ijakai Pathen aumin. Phonsil seikhelna nei ngaidam uvin. Hiche maicham chunga hin, keiman imacha bol thei nahi jongleng, kachanu dinga vang le ham nei thumpi uvin ti ahi. Kamol le leimol kahi bouve hijongle, nei lungset nau le nei khoto nau lenpen, nangho jouse jong Pathen phatthei naboh uvin tin, chanu chachan jong tuna kipet a pen in sung dalha ding ahin. Ajot nung ama Pathen vangpeh achan theina dingin, kamkam in Pathen koma phattheina eikoupeh ding uvin, kachuna ding jong maicham kahin luidoh ahin. Hichan chu tante, kakipah e naboncha chung uva. Le, program ban in che hitiuvin, sopinu Joujam le Zephaniah chu hung lhung lhon ta ham? Hung lhung tan na. O, phat na lo thei diu tam? Ole, ole. Zephaniah le Joujam vahchoi la sa dingin Pakai minin kahin tem ngal e. Jojam le Zephaniah chunga kipa thu isei uvin, Pathen in tamtah in phatthei boh lhon intin, hitobang hi um kha jep jep lou ahi jeh in mipi jong ki surprise lheh in kahe. Track nga la kilha a kisah bou hi gamsung a hin achin hitam tile tunin live music a bol lhon chu mi tamtah a dinga hi surprise na tah khat ahin, amani chunga kipa thu isei uvin, program abanin che hitiuvin, tuin houbung a kipatna seiphatna lekha te ho eisim lhahpi ding uvin Local Secretary Upa Pu P Pauboi Pakai in katem e. Chachan houbung a kona seiphatna lekha, sopinu Chachan hi local lama pat a genphatna recommendation lekha hung sim kati, Pathen na ngai uvin lang. Hiche hi houbung pumpin kabol thei pen chu hitai ti vetsahna hi mai hin tin, hung sim inge. Office of the United Pentecostal Church of Northeast India, Section Headquarter Church, Tuibong Local, Churachandpur District, Manipur. Recommendation letter, seiphatna lekha. To the Chairman Secretary, Saipum Local UPC NEI, Churachandpur District. Sopinu T. Chachan Haokip, daughter of Pu Late Ngamjathang Haokip, Tuibong Local hi, houdan thenga pasal aneina ding ahin, Local Church Board le houbung mithengte jousen kakipapi uvin ahi. Ama hi aneocha kon Tuibong Local member dihtah ahi. Sunday School a kona pilhing chana houbung PYD sunga gunchu tah le thanom tah panla mi ahi. Tuletua jong section PYD treasurer pang ahi. Ama houdan thenga pasal aneina ding ahin, local board in thanom tah a seikhomna nei ahi jouvin, lungkitoh tah le tah a recommend letter hi Hatchungnung Pakai Jesu mina kapeh u ahi. Nakeng neina Christian insung hoitah semin hung pangin lang, chanu chapa tampi hin nei dingin Hatchungnung Pathen in phatthei hin boh hen, nadam kumkho sot hen. Kakipah e, Christa le houbung ngailutna jal a natohkhompiu, houbung thakhel in. Upa Semlun, local chairman, Upa P. Paboi, local secretary. Hiche hi Tuibong local UPC NEI a pat a kabol thei sun u ahin, pastor le pastor na kipeh tu le phante. Kan sei thei le phante, kakipah e. Le, houbung a kipat a seiphatna lekha isim lhah peh u Pu P. Paboi chunga kipa thu isei uvin, program abanin che hitiuvin, tuin hilai tolsung local youth department te ho phat pe hitiuvin, amaho in alo jou teng uleh vahchoina jong hin sang a leu, tin Pakai min kan tem e. PYD ho chu hung kigol leu chun kipah inte, thilpeh kai sol lou ding ahi na. Kigol pai pai jing ko. Tunia houdan thenga kilha Sister Chachan, khanglai te hon jong ka member chan khompiu ahina jal in, kipapi vetsahna in, thil chun neocha hijongle ka kipapiu vetsahna in, belpi neo khat kape nom uvin, chuchu treasurer nun hin lan tin, kahin pedoh le, vahchoi la kahin sah u le, chuchu keiho phat pai pai ding ahi. Chule vahchoi la kasah sung uva hin, mounu le loinu jong hung ding le kipa um inte. la asah keu ahipon, mipi hilai a khanglaite akigol jouva chu anung langa jong hi thilpeh khat abol nalai u ahi. Mipi amusah nom lou jeh uva, guhthima abol jong hi maithei ahi. Hichu kahin seidoh ahin tin, tuin program dungjuiyin che kit hitiuvin. Tilkhouna le vangthum pehna kin eilahpeh ding uvin, Reverend Paovum Singson, Minister pa, phatlo dingin Pakai minin kahin teme. Tunia sopinu Chachat ngailutna, gollhahna a, jet le vei a, sopi, sanggam, haosa upa, houlamkai, bonchauvin, kangailutna le kajana Pakai Jesu minin chibai kahin peuvin ahi. Phat sot lou kahin man ding ahin. Phat mang ding ahin kakigong pon. Ajeh chu ga kigot ding jong tulai hi mi jouse ahelou aum tapon. Kichen ni le kam bem bem in kilhah ni le ikihil uvin. Ahinla koiman ahai ahilou, ijui nom lou thu ahi jeh hin. Thupha ho, thuhoi, Facebook a abon ahilou le WhatsApp a hin aum gam tan, ajui nom te dinga ihah lou ahi jeh in, tunia hi chomcha phat, tilkhouna hijongle, taona hijongle kahin man ding ahi. Ajole, sot tah in mang kham te tin, ana lung linglau lou diuvin kahung taovin ahi. Ipi hile, hiche lekha hi, seiphatna lekha hi keng louva hi, nagop thei lou diu ahi jeh in, nangainep jeh u ham, ahilou le ipi ham, arul chen i houbung lamkai thalheng khat nan kipui diu ahin, ichon dan hi kibang lou khat ham chu kei ahin. Hou lamkai ahung lou le, abepa uvin, ihung lahpeh leu kipa um inte, hiche kakol lai sungse a hi, lhahdohna kanei thei lou ding ahi jeh in, abepa uvin, hung lahsah mai leu kipa um in e. Hiche recommend lekha hi UPC sapchom in, Tuibong UPC sapchom ten, Chachat hi dan tin keiya pasal nei thei dinga ka recommend ti hetna lekha hi, Lalpa Jesu min lou kahung san e, Lalpa le. Pathen lekhabu theng mun khat hin sim phot inge katin, aban bana iche diu ahi. Akalsonna ding muna hin, Pakai hi achingpa ahin. Ajehna dinga, adima pang jeng ahi ti hi, asuhmil lou hi, apoimo in. Hijeh chun, number 6, chang 24 a chun, Pakai in nangma phatthei naboh hen, naching jing jing hen, tuni hin, mi tamtah hin pasal anei uvin. Ipi jeh a hung kile kit ham? Ahilou le ipi jeh a losam ham? Ti hi tuni hin iga seidoh nom. Mihem hi ihina ihaimil teng le akiboi. Pastor hina, pastor hina ikisuhmil le boi. Hijeh chun tuni a hi nungah hinkho jiu nikho a kona khu mang thei talou ding. Mou hiding ahitan. Hijeh chun insunga vang chu naolhum pen ahin. Hijongle langa khu naolhum uma ga um a ahile, um lolhing lou ding ahi. Mou uma ga um, minu uma ga um hi apoimo. Hijeh chun mou ti chu neokhat gasei inge kati. Amasa chun numei thu kasei in. Kasei ho hi hung kibang lou jep jep mai sei lou ahile, mi ana melse chet chet um jeh chun, mou ti chun MOU ahin na. Mou chun mo uma, o chun ong thol ding gel louvin, U chun um thim louvin Pathen le na pasal lunghol in taovin. Hiche quality chu nanei a ahile, nachenna nalolhin ding ahi. Na mimoi kati na lam lou, tulai thu sei khel le kichat aum in, mi ha mimo dan a hung lengdoh kha ding chun, nachenna te hi Vaiphei ahin na. Amahon jong ajauvin tuni a sei hi. Ahile, Vaiphei khat le Thadou khat loi chan ni kivop thu khat gasei inge kati o. Thil hi kilah to khel le aboi dan khat. Loi chan ni kingai mama hi, jou langa bimsui a ache thon. Ahile, ei mipa hin, tin kati. Amaho hetna chu Thadou, eiho hetna hi eimi ahi na. Ahile, bimtu ne bim isui ding hi, avai lama koi hitin, aphei lama isui ding, tile vaiphei lengdoh chetna. Ala khat pan, ei thei lou ding, thei lou ding, atha lama ikoi a, adou lama isui ding. Aman vaiphei thu chu agel pha lou ta, noipa chu vaiphei ahi, ahilou jong helou mai thei chu na. Tunia ibim sui ding hi avai lama ikoi a, aphei lama isui ding hi tile vaiphei lengdoh chet chu na. Hitabanga hi, nam hi, ideidan jong, ingaidan hon akibang khel lou mai thei. Hijongle, paomat dan jong kibang lou hi jeh in, hitabang lungthim chu aum deh poi ti chu, kigeltu apoimo ahi ti jong chu neokhat iga seidoh nom kit uhen lang. Hijeh hin, mi tamtah hin thilken hi ithupi sah in. Thilken chu thupi nai. Hijongle tunia hi ken thempu hina kakenpeh nom chu number 1 a nunnem, number 2 thohhat, thumna chamna, lina pontho, angana hahsatna Pathen kom lhutna tao hi. Hiche cheng hi nakipoh le vang, minu lolhing tah nahi ding ahi. Avel vel a kasei lou ding ahi na. Koima hengol aumpon. Nakhang in eisuh kei uvin. Hijeh chun tunia hin ingaito ahile, kilhah ani hi, lelam a chun, lunghel jong aumin, insung mite dingin, thomhao jong aumin. Ingaito ahile, chanvang phachang ding ahiuvin, anumeite lama kem ding akin, pasal lama apung ding ahin, lelam a chun, pasal lama dinga hin, houlim jong anomin, kipah jong aumin ahi. Hijeh chun, melhoi hi apoimo dan dan hi. Ahinla, thuchih chun, numei melhoi in, melhoi hi inchen semdohna ahipon, numei pha le chingin bou inchen asemdoh ahi ti chu. Mi melhoi ho chu ka ikhatna lam hilou hile hi o, melhoi jong pha mama. Melhoi apoimo dan. Tu chunga, adang hon nahet lou nin khanglai, tin katin. Keihon PYD, Pentecostal Youth Department kati uvin. Hichea hin thusei dinga eikoi uvin. Ahile, phatecha kalim edit ahin bol u chu kaloinu in ahet lou ta, chu koi lim ham ati. Hoi le eiti dan dan u chu na. Mou dinga jong hoi kidei, pastor dinga jong hoi kidei chu na. Ahivanga melhoina keusen imacha bol thei poi. Na, chih angaiyin, pontho angaiyin, inchen semdohna dinga hin, melhoi keuseh hin, ima abol thei poi ti chu, Pathen iga houlimna nom hen lang, achaina lama, simdoh kit ing kati. Amasa isei neokhat ga la jap ing katin, numei ching le ngol, ti jong neokhat. Amasa chun kaha sei tam jep ham khat le ni chun, na thumop tam behseh in, abaihat dinam, ajo dinam atin. Amaho jo ding keuseh jong kasei deh pon. Ahung kalsong ho dinga jong kasei ahi na. Tulai hi ama keuseh dinga kasei hilou ahi. Minu mipa dinga jong, ahung kalsong, ipi ham, nungah ho dinga jong hi, poimo kasah jeh a neokhat kahin sei ahi. Numei ching le ngol ti hi. Chomcha point sagi vel gasei ing katin, ajo teng khat sei ing katin phat kasai ding ahitai. Numei chingin alhunna insung mite angailun, numei ngolin vang iman agel poi. Na, avel vel a sei ngai hi, eipao a kisei hi na. Anina, numei chingin ajipa angailut bangin, atekhang angailun ahi. Numei ngolin vang atekhang anuisat, amunom pon ahi. Sachan chutin ding kati nei dih lou hi o. Abanin, numei chingin alungin sei ding le seilou ding ahen. Numei ngolin vang, koi lhaset, koi jahda ding gel louvin, amaiya kikhai khai, kibol bol, asei lha jinge, ati kit ahi. O, numei ching le ngol chu. Huijou chu, tunia hi, mipi jouse dinga sei thei lou jeh a hi, iga kipuhsah diuva pha ding ham ti chu kan gel ahi. Alinan, numei thing in ajipa lah insunga khohsah in, numei ngol in vang midang le khulai akhohsah joi. Adih ham adih lou ham chu nahon nana kikhol diu ahitai. Anganan, numei thing in social media, Facebook, Instagram ho hi ho a kisuboi sangin inchen ding agel khoh in. Numei ngol in vang, numei ngol hon vang, kimitsah nan amang uve, tin social media hi na. Hilou ham, selfish ho na. Hiho hi, ha sei tam le hen jo khat to khat got khan te. Agupna, numei thing in Pathen le ajipa bel in, numei ngol in vang, aloi apai, atilse thei ho, abel e. Tulai hi eipahcha bou min angai. Idinga sei thilpha sei ho hi kimu nom lou chu na. Ichaten jong, adudu alhum lhum aneh u ham a ho da dam nailou. Inupa kithoa. Inupa hung kithoa, khai me a thi khia, adasa sai sot lut ho jo, pa dam nau chu na. Hitabanga, eitilse thei ho hi kingai jo ji chu, eiga pahcha. Ahivang eiphoh le eihil ho hi koiman angai lou ahi. Abanin achaina lama achaina, numei thing in mi mitha aven, numei ngol in vang, ama mai bou phatvet in akive, ati. Hijeh hin Pathen lekhabu a chun, Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najeh na ding nalima pang ahije. Hijeh chun numei thing in a inchen akisemdoh, numei ngol in vang akiphih le, ati chu na le. Khat kah la chun khat gasei be kit ing kati o. Pasal ni hi akihouvin. Pasal ni hi loicha ni hi akihou lhon in. Loipa Bible in, numei thing chu ajipa dinga lallukhuh ahi ati. Keia vang koi lallukhuh manin, linglukhuh ahi, ati. Khat pan bai sei te ho, linglukhuh chu apha behseh, keia lukhuh tengcha lukhuh ahi, ati. Tunia hi, tengcha lukhuh a pang lou, ahilouleh, linglukhuh a pang lou a, lallukhuh a pang dinga kadeisahna kalhan ahi, nagachena ding ahi na. Chuti na ding kati jong kit deh lou ahi, kan sei sei ahi tia kasei jong hi deh lou ahi, kitilkhouna ahi. Achaina, numei kangaisang ho, gati kit tiu le, nahon itobang numei chu samsan a, kengkoh toh sangse a, slacks bote a cheng ho chu nangaisang u hi maithei, pasal dang hon. Ken vang, numei kangaisang chu, apotdoh ding le, anu apa, a inkote, khat penpen koma, achena ding, phatah a sei ho, kangaisang ahi. Number 2, nina, ajipa ijat in lunghang jongle, donbut louva, onem heuva donbut ho hi kangaisang ahi. Tulai hi, ichate jong kaosa, iji jong kaosa, kaosa nina hi kikinim jeng ahi chu. Pathen natong ho jong gasei ing kati. Iloinu hi boitah a kimangcha, ichate toh bu le be hon toh. Loipa pa hung lhung le naobe eiga donpi intin kiol dom inte ti. Gimtah a napang. Ei jong chol tah thusei ham revival kibol in kilhung le nom tah kichol tah te ga ta. Ini ga alhunga agim le gim hung kimuto chu nom ahi ta. Meisi chu imacha hitalou, mei a ma kisip tu jeng ahi na. Hiche niteng jong chule, onem heuva donbut thei mi chu kangaisang ahi, ti chu iga seidoh nom kit ahi o. Thumna, khulai vadu lou, kam tam lou. Na, upate iti sei ve, numei vahat khulai du chu, avohcha agongin, amengcha athauve, ati chu. Kaja kha uva. Alinan, jingkah tin aji acha tho masanga taona mang. Kei tulai hi, jipa tho masanga taona mang kihol le tam lou mai thei. Ahijongle chu ka ngaisang hi kati ahi o. Anganan, neh phalou imacha nelou, hinna hinkho mang. Na, ga ngaito temu, aphatchom lou ding ineh tam dan dan a tun jong. Kikhol uvin lang le, talap nati ham, sikhar nati, ipi khar khar nati ham hi dimset jeng de. Ajeh chu nahin, najipa, damsung sot a chenpi dinga, kum tamtah, chachan anei kati nahi lou pi chu. Ahin vet vang vang a, mi asang asom la nahin lhen doh jeh a chu, neh phalou talap, sikhar kine chu hinkho sot lou ding ahi o. Nahet sasao kaga sei ahi. Abanin, mi kholai leng anei le, mailhai sela um. Mu bole lou um lou kitu u khat chu kihava in tin o. Mailhai sela um ding ahi. Chomcha sei taute, gitna, hoina chi teng le, ponbe kive a, Bible labu kichoi. Hoina chi a pon bet bet lou, tulai tam ahi ta chu. A ponbe le kichoi tho ding, toka puma chi ding, alukhu kichoi tho ding, houin leitol teng le ga kive a lut jeng ho chu. Chu chu ka ngaisang lou ahi ke. Ina kona phattecha alungthim a ina kona Pathen houin ngaina aneina pa a, pon kichena labu Bible kichoi a chi chu ka ngaisang ahi o. Non itobang na ngaisang ham chu kei poi. Anui teng le akoma ho beng poh huh huh a. Nui louva kitup tah a nui ho ka ngaisang. Numei bang a hung nui ho le tum tun beng kiking jeng chu. Poh huh huh a nui chil chet jon dah dah jeng chu ka ngaisang lou ahi o. Kitup chel a nui phat le nui ho hi ka ngaisang ahi, achaina o. Anung lam ho sanga amazan lam toh kihou thei ji ho. Na, hijeh hin nung lam hi geltho a, malam hi putho ngai. Ka neo lai 94, oh, 93 ham khat na. Reverend Khupjapao, athi tan, KBC pastor ji nei ni ahin, Reverend Prem Vaiphei khu, ama chu Vaiphei ahi, apasal pa, achu nei, ahi khat pa numei nu chu kati jo ahi. Keiho hi Vaiphei te lungthim hi, aithuh sanga le thuh jo ahi. Ati. Hiche aithuh sanga thuh jo a, gal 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 a, ga khosa ding nahi jeh a chun, theithuh chu ipi toh, athuh khu ipi toh, kihal le pha ding ham ti chu na lungthim a na kichoi a, chi ham, chi ni ham, tam jep chu na kipu ngai ahi. Ti jong chu, achaina a, ga seidoh nom hen lang. Pathen lekhabu themgao khat hin sim inge kati, achaina dingin. Genesis bung 26 chang 30 a, amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, ka naonu mihem asang asang som hingnun pang inlang, nachilhah ten jong namelmateu kelkot bulhim tou phau hen, ati uve. Tunia hin chanu lha ibol teu hi Pathen lekhabu a Genesis khanglai a kona hi Laban in asopinu alhah Rebekah alhah a chun phatthei aboh in, amahon Rebekah phatthei aboh uvin ajah uva, ka naonu mihem asang asang som hingnun gapang in tia phatthei aboh banga hi tunia hin anun achenna a chanu chapa a, akhosa, alolhinna, damtheina, phattheina, lolhinna pachan achan thei dinga maicham ahin lui le, hiche thao hi Pathen in aphatthei aboh a, ama dinga adamsung nikho hi apasal toh lungkitoh tah a thulhung bom a jom khom a Christian insung kichim dinga, tunia ilhahdoh na diuva hin, hiche thao le maicham hi Pakai anga pehdohna, taona lhanna nei ding kate. Hallelujah, hallelujah. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, lamdang ngailou Nazareth Jesu Christa namin theng loupi kathangvah e. Tunin Pakai, kasopinu Chacha na dingin anun, tunia kona Pakai naman keng mila kalsong doh ding ahitah jeh in, chanu chapa a phattheina achan a, inchen louchen a phattheina achan a, lolhinna pachanna, damtheina achan a, mi phung achan theina dingin maicham ahin luidoh in, hiche maicham hi damtheina maicham, lolhinna maicham, kipana maicham, agimnamtui nei sanpeh dingin Nazareth Jesu namin a kalhan e. Kakhut a kachoi thao hi Pakai, asemtuten thil jat chom chom a manchah dinga asem u hijongle Pakai, tuni ahin kasopinu chunga hin mangcha kei in nangman neimanchah peh a phatthei neiboh peh dingin, min jouse lah min chungnung pen Nazareth Jesu Christa namin a kalhan e. Ole, sopinu Chacha, tuni khoa a kona hi nanu napa gamgi khel a kalsong doh ding nahitan, hijeh chun i Pakai Jesu Christa hin nakeng neina a nakilhonpi a, chanu chapa a phattheina boh a, damsel a nachenna a Christian insung nom nagasemdoh a, hitobanga chu sopinu Chacha tia kiminphahna jouse hi na inkote le houbung mite dinga kijumsona, minsetna hilouva, lolhinna pachanna naganei ja, natahsa chunga nasumo thei aum jongle damna, phattheina nachan thei ngeina dingin, keima Pakai lhacha Reverend Paovum, Tuibong Section Pastor hin, min jouse lah min chungnung pen i Pathen u khat seh, Nazareth Jesu Christa min in phattheina chan thao hi kahin mun ahi. Hiche Pathen chu na Pathen hi la nachung nisa bangin vah in Pakai Jesu Christa phattheina boh hen, Pathen henga taona mang kate. Hallelujah, hallelujah, amen. Pakai tuni hin hiche kasopinu hi anun Pakai naman lhasom nu sung, hitobanga chun twisea ojin ana vom in, hitichun mihem mel hin mu in ahung khantou jel in Pakai pasal chu achanga aum ding pha nasah lou jeh in, aki-angatpi ding le akithopi dinga Pakai numei nasem hi, tuni nikho hi Pakai anu apa, o gamsung dalha a kalsong doh ding ahitan, nangman nakilhonpi a lima napan jel a, o akalsonna keng neina Pakai, minu lolhing tah ahung hi a, apasal a dinga Pakai, ama a kona phung le chang akisut theina dingin, chanu chapa phattheina boh a, anaobu kalhonpi din jong kathupeh kahi. Damtheina pen, phattheina pen, Pakai. O, Amazon te hihen lang, anung lama dalha insung mite dinga jong, chanu lolhing chanu phattheina chang ahi din jong kathupeh kit e. Tunin Pakai, sum le pai tamtah sengin, asopi chengin tunin Pakai, kin le dong agong uvin. Tunia kin le dong kigong ho jong Pakai athona kile uva, phat khat le Pakai nangman insung kima, o, nung lama hung kile theina diuvin jong, tuni khon nakoma phattheina kathupeh kit in kahi e. Akhangdong lai nikho Pakai mihem hina a, suhkhel, bolkhel, loi le pai lah a ham, nangma douma um jong Pakai tuni nei ngaidam diuvin jong kathupeh kit in kahi e. Pakai, sei ding sah ding tamtah um jongle, kimlouva kahet te, kimlouva kaseidoh jin. Mihem hina seikhel bolkhel lungset tah in eingaidam a, phatthei neiboh din jong katao kit in ahi e. Namipa Abraham komin, phatthei naboh chu phatthei boh inge katin, nagaosap chu kagaosap ding nati bangin, tunin Pakai Nazareth Jesu, namin in phatthei kaboh in ahi e. Adam lai sung se Pakai nangman, a inneipu dinga, inneipi pha, inneipi lungnem, inneipi thohat, ahi a inchen louchen lungkhat phatna semdoh lhon a, lolhinna pachan achan thei phattheina boh ding jong kathumpi kit in ahi. Katoh katham, kabol jouseu hi, loupina le chungnunna jabolna kumkhon ama changin, lungset malsom phattheina kihon in kim chunga kipa thu seijin, min jouse lah a min chungnung pen ka Pathen u khat seh, hing jing Nazareth Jesu Christa namin a kathum e. Cheng khat cheng ni gasei veng kati. Hijeh chun Churachandpur hi thu le la, iti ti dam kimna, thusei them, lasa them, lhagao mi hung potna ahijeh in, ima kim theilou dan, achaina khat agasei ing katin, gal ihin nei jouvin, igal nei sung uva kiloikhomna jat jat isem uvin, Z United ibol uvin, ZCC ipi ipi ibol uvin. Ahile chua hin adang jouse chu akim thei jin, isopiteu, Hmar ajao thei talou jeh chun, ahile, amaho Hmar ga pan theina ding chu agel uvin ahile isopite hovin, Kuki hi aki chu pai utin, Ku chu lau utin na. Zomi chu ami pai kit utin, Zo chu lau hitin, akhuti le Hmar ajao thei nang chun Zo Kumar tile hin kim thei pen lou ding ham ati dan deuvin. Hijong a chu lunglhai um deh lou ding ahi. Thu kan houlimna chun, ijemti a seilhing lel jong tamtah kim ding ham tia, tuma ahile sei dia nom lou, kasei kha ahile, mipi le Pathen a ngaidam kathum in, iseidoh ho jouse chu athuneipan, ichan cheh uva dingin phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e, keima phat chan cheh lang kona hun pha e. Kipa thu isei uvin, Pathen in tamtah in phatthei boh intin, chule Chachan jong alhamong lheh dingin kagel in. Chachan jong Pathen in tamtah in phatthei boh intin, mel lahna khat ga nei hitiuvin, mi jousen imu nom soh kei diu kagingchan. Tunia, Chachan la ding pa ti taute. Mopa chu anjou chakhat chun ahung lhungin, khatvei dinsah hitiuvin, ibonchan ve hitiuvin, pha isah u hinam, hisap cheh hitiuvin le pante. Khatvei hung dinpiu le kipa um inte, mopa le aloipa ahung lhun an tale. Henge, hiche hoitah in ve, pha nasah u hinam. Kipa um e, ho na. Anjou pastor pa in numei ho, hiche hi nei dinga kadeisah jouse ti chu ama hin anei kha ahi. Mi nunnem tah ahi, in kile khel tu hon dam ti hi tijat um tah khat ahi. Program ban in che hitiuvin, sopipa Jeff Pakai in Pathen vahchoi la khat in ihin hotling uvin tin, ihin hotling jou teng ule, phat mang dingin houbung te ho, nute ho loi ahin, khanglai ho ahin, chule houbung pi ho ahin. Kigosa nom dingin Pakai min kahin tem ngal in ahi. Sopipa Jeff Pakai, ho hitiuve. Tusun phat na hilaiya, isopinu u, ichanu u, Chachan kilhahna a. Mi hijat masanga le Pakai angsunga avahchoi la sa thei dinga kaum jeh in, vangpha kakisan, amasan Pathen koma kipa thu kaseiyin, kalasa in ngaipeh ding ho jouse nabonchauvin chibai kahin bol uve. Lunglut tah a lasa hi kei mopohna ahin, lunglut tah a ngai hi nangho mopohna ahin. Hia chu eima mopohna cheh a pan ana lau hitin, lhahna la ngai tahtah in ngai hitauvin, athup thum kisa behseh jongle Chachan a lungning khat a, ibola kache kal na hiti nga la lom lom ham tin nagel kha gel intin. Emmanuel ti chu Chachan a dinga jong Emmanuel Pathen ahi dan le, a insung ti ding ham, tulai pao hi sap pao themkhat beh jao lou a le nahet thei lou diu ahin. A background a dinga jong Emmanuel Pathen ahi dan ho hi tahlang kanom in, hia chu Emmanuel tia kana sah khat chu kahin sah nom in, chuna bana chun adeilhon ho vang kaseidoh nom poi. Adeilhon aum in, conduct hon phat hon thoh kha ding ham tia asei ngam lou ahin. A keima sa ding pa mama joh hin conduct pu koma hi ka ki request ahin. Hichu ipi ham tia le, na kidang e ti la toh kahin sah jom ding ham ti hi lunggel ngaidan kanei in. Ipi ham tia mipi lah a kino behseh. Min la khat sa dan a kol a khat sa thim tang ti lunggel nei lam vang a bilkul kisip ding ding kong kahin hesah uve na. jong aboncha potah thei pa. Hey, kakisel sungpi, kakisonna le kahatna, leitui tui noi jong eihuh ding. Tuipi le tuipi jong lipi kihot jeng jong aboncha potah thei pa. Chihgil na sangpen nei, hetgil na sangpen nei, mitching thempen nei hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha akodoh jou lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang ngei e. Na kidang e, na kidang e. Na loupi e, na loupi e. Na kidang le na loupi e, vahchoi ching mong e. Chihgil na sangpen nei, hetgil na sangpen nei, mitching thempen nei hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha akodoh jou lou, jou lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang ngei e. Na kidang e, kidang e. Na loupi e, kidang e, kidang e. Na loupi e, oh, na kidang. Kakipah e. Pathen in tamtah phatthei boh intin, program a ni che kit hitiuvin, tuin houbung te phat ngai ding ahi. Houbung pi in phat hin la masapen intin, houbung pi jou le nute LAD hon hin la intin, LAD hon hin la jou teng le area, section te hon hin la kit intin, section LAD te hon hin la jou teng le section PYD Youth Department hon hin la jom ding u ahi. Hiche chu phat hin la ding u ahin, tuin houbung pi phat la masapen dingin Pakai minin kan teme. Mipi hingsa naipon, kakipah lheh jengin. Tuni hitabang kin gon program hi mang thei dinga sopi le nao hijat hi hung kalsonna chung uva, amasan Pakai Jesu minin houbung thalheng in hung kalson jouse, kangailutna le kajana houbung thalheng in salam kan bol e. Hung jouse Pathen phattheina boh u hen. Sopinu Miss T Chachan Haokip, kingneina dinga le lhahna le bangthupina kin gonna hung ho. Tunin Pastor pan tampi aseitan, ahin houbung te kin a kasei nom chu, tunin Miss Chachan hi akhang lai kitup tah a, nu le pa, chuteng le houbung mite peton thei tah a, ahin mana tuna hitabang kin gon ahin boltohna chunga hin, amasapen in Pakai minin houbung thalheng in ama chunga kipa thu kan phong in ahi. Proverb lekhabun, Proverb bung 30 chang 19 na, deichat kimolso in kho dia lungna chim tah ahi ti hi. Tuni hin aman atup adoi. Kingneina dinga Pathen houdan thenga lhahna kin hi, gon lhahna kin hi kaman ding ahi ti hi, agon a plan hi alhungin, mihem khat hina ding chun alolhing e ti hi akimun ahi. Chachan hi houbung sunga dinga homthom tah, ilhum tah, nungah Khat ahin, Khanglai PYD a pan nasa lai. PYD a la na bana section kati uvin gamgi a pan ala kit in. Hichun, ahile achesa, hiche program hi um ding kihen lang hile. Tunia karbar ima kisusel u ding. Ahile masan, halkhat nung la ja tari lang. Sopinu Chachan, Kingin chungchang thu program anung lai in. Hiche karbar suhset ding, semphat ding ti hi plan anei um ahi. Akhongai din. Ahile ama Kingin na lhadohna kin kanei u le. Abol phat le tah, kasuhset u le. Ama kin program hung in. Kimai nan lang le hiche karbar kisem lou ding ahin. Kihongai a. Hiche kin kichai teng le hin, kipat ding dan ahin. Tunin, Teson, jin patan a vong lai tui ti tabang in. Hitabang a, no che chu tabang kikhom in le, amo kasa le jing in. Ahi ti chu kan phondoh ahin. Hichun, houbung min kangailu uvin, houbung min kahomtho uvin, houbung a sitna ding imacha um pon, akhanglai gollai a, sin them ta le, chuteng le, parse um tah in hinkho mang in, houbung min kakipapi uvin ahi. Tunin, hitabang vailhahna kin bol ibol u hi, houbung mi thengten, tunia, houdan thenga sopinu Chachan in, hitabang a houbung mi alhah le, nungah golhang a chan khompi alhah hi. Lhadoh nau vetsahna in, houbung mi thengten, lhahna vetsahna ibonchauva, ikhut, recommendation pehna bang uva, mi jousen, lhahna kin, hetna dingin, houbung mi thengte le, insung min, lhahna kin, ibol uve ti vetsahna in, lhahna in, ikhut jel u che tung u ti ve. Lhahna, houbung mi thengten, nu tunin mi Chachan hi, ilhah nau ahi, ti kaphongdoh in ahi. Halkhat nung la jam kin kating. Imacha umlou beh lai hin Pastor pa in Dothanglen tena, Sopal Dothanglen tena, TSP koma taona mong che te ati. Ahile taona ma, Pastor pa nachang che in to kati le, nahung te ngai chairman pu tin. Kaga che hon in, henu nadam nam tin chibai kaga bol in, kabol hon in. Insung, maicham bol a hung kai hon e, henu kati hon le, ama hin. Aphai kanao, Pastor pa chan hung le, akijan behseh, kangaichat ma chu ti. Ipi ham nangaichat napun thei kati le. Ama hin, teso thusei le, inu a dinga hi Chachan hi anoitui kanna, akhum khana, achaina hi phatna hi. Kadam pen in, kachanu hi aset phat hen kating. Akeng ne an lang, ahi dang hi an lang, ahilou le le, ti da hen. Hichun, taona kangaichat Chachan chungchang thu in, kiphal le kanom e ti an seidoh in. Hichun, ahile, taona maicham an koi, Pastor pan, taona maicham bol kahung tao, katao jou hin, chan atah he boi aton nei mate le, hepa mo pen pen e kanu ati. Chapa na chingna ba kanei pan ahi. Then tunin houbung in kingai le lang kit le lang le Chachan in. Houbung in, ingai talou va tuna keng neina hi. Ha, kalsonna Pathen in, avai le na vai kun hetpi a. Pathen phattheiboh sanga achan a, Amazon te nung ahol a, Amazon te toh Christian sung asem diuvin, houbung mi thengten vailhahna ahi ti kaphondoh nom ahin, hitoh kilhon chun tunin, houbung min pe ding, dan um jongle, langkhat in, asum pai lou kipa thilpeh, hitabang houdan thenga jinei ho. Kipa thilpeh kapeuvin, hichu local treasurer in join tin, church bol u si hung ding uvin tin, pedohna khat nei ma ti chu kaphatchaina hung in tin, abana, secretary na phone nung jui na ban ban, LAD, local LAD, section LAD, chuteng le section PYD, aban ban hung kila uvin tin. Hiche kin in kan tola takah uva aban na chal thei lou diu ahi. Tun, local treasurer in, hiche houbung in, hitabang houdan thenga, jinei um a le, keng nei um a le, kipa thilpeh, ti, hiche da bom chun pedoh le kipa minte. Church bol u si hung ding leu chun kipa minte. Ka pe u phat u le, la jing tong kila diu hung bu le. Hallelujah. Hun pha le hun kipa um ta mai, ipi tu hing jing Pathen Pakai Jesu loupina chang hen lang. Ka kipa mama uvin nute lang jong hi. Thadoh ding hilouvin, ahung lut ding joh hile hin kipa um dehset ding ahi. Tuchung hin thadoh lang ahin kaha din thim uvin ahile. Tuchung chun lunghemnan kadim uvin. Tuchung in Chachan, sopinu Chachan, nute ho hin, ipi ibol diu tam o ti kakihou uvin. Tichun akham kham in envelope khat peu le hen phapen inte, ti chu keiho kakithulhuh nau ahin. Hijeh chun Pathen in phatthei aboh a, chanu chapa tampi anei a nikhat le, hilai mun a hi LED te lah a hi, itao khom diu hi kingah lel ahi jeh in, Pathen in phatthei boh hen lang, chutah le, tuni Chachan, lungkhat mama jing in, khomtho mama jing in, seidong akihe deh poi. Hijongle, nakeng neina Hamjang phan ti chu, Tuibong a nute ho sese in, kan vailhah nau ahin, Pathen in tamtah in phatthei naboh intin, keiho LED te nute hon, ima pe thei kanei pouvin, envelope neocha kasem uvin, hichu kahin peh u le keiho phat kichai ding ahitai. Thahna hung chang chang, amasan chibai kon buk a. Kakipah uva, section LED te le. Tuni hin Chachan hi, midang achan lou jeh un le kakipah deh uva. Ajeh chu eisung mama a hung lut jeh hin, aloipa le kapahsa a. Ajeh chu eiu sapchom, Pathen chate hi, nungah tangval hi kihetdoh thei lou ahi vem kana ti lai in, tuchung hin tangval lam in le, Tuibong nungah melhoi penpen ni hung chen dohsah uva, hijeh chun gamkon te lam a le kipah thu kabak gen hihen lang. Tuni hun in section LED ten, Chachan kabak vaithah nom nau chu, Pathen thuhing, khovel a pat a vangam teng itunna thei u Bible kapeh u chu a, hijeh chun athu aman le nahet jing dingin, Proverb bung 31, numei pha chu, song mantam sanji sangin le aphajoi ti hi. Ana kipok peh hen la. Anung lamte sumin phatu le, anung lamte suchei moitu, abeh aphung asat chom mi suchei moitu hung hi dingin, Lalpan nunnemna toh malsom tahen ti chu kabak gen nom hihen la. Tun, a Bible chu Chachan bak peng kating un, ajoh le lim hung kilang kating un, ajoh le, hichu kahung chai nau hi ding ahi, kakipah. Kajih u hin simtha vinge. This Holy Bible presented to Sister Chachan Haokip by Tuibong Section LED on 24/3/2026, occasion bridal shower. Ole, keiho Tuibong Section PYD khanglai ten jong kasopinu Chachan hi vailhahna le kangailut nau le kakipapi nau vetsahna in thilpeh neokhat kahin nei nom uvin, hiche chu hin pedoh uving kating. Hiche hi sopinun hin sanpeh diu hintin, hichun. Section PYD board member ho chu umva le lang hung dingdoh hitiuvin. Che, athu hin simdoh inge kate. United Pentecostal Church NEI, Pentecostal Youth Department, Tuibong Section, kipa thilpeh, Sister Chachan, Pathen le mihem lungdei a salut tah a houdan thenga keng nei ding nahi tah jeh le, nakhanghoi lai sunga Section PYD Treasurer a kum 2024 le 26 chan kom ngai tah a neipuhpeh nachung uva, kipa vetsahnan hiche chul theilou ngailut thilpeh hi Pakai Jesu min in kahin peuve. Naking neina Hamjang phan lang, Jesu Christa in namapui jing tahen. Dated Tuibong, the 24 March 2026, SD, President, Brother John H. Haokip, Secretary, Brother Jangne, Treasurer, Sister Kimneo. Hiche hi kihou, kisom in kating, hiche hung sanpi leu kipah in, Jesu kinun. Pute phat lo dingin, pute ho phat lo dingin Pakai minin kan tem ngal e. Kipa umin, tuni chanu ngaitah, naonu ngaitah, kei dinga katunu ngaitah, Chachan, Pathen lungdei le insung mite, Christa houbung mite lungdei a, keng nei dinga kalsonna neina chun, tutah in pute phatna kei jong, ka insung mite jouse thakhel a chan kan nei thei a. Chulai kahung ding thei jeh in masapen in hitabang phat pha peu Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin lemna le Pau Pathen thangvahna sangpen kan pe masan ahi. Apipen chu phatthei tin chang konna chu Pathen ahin, ahivangin mihem a kona hi min apu tia kon, alol achunga upa tia konin phattheina alam jia ti hi asunggil a ihet u chu ahin. Hiche jeh a hi tunia pute phatthei boh angaichat u hinte ti hi apipen in kakigel lhan ahi. Hichun pute a kona phattheina chu chang themkhat bou kisei tin tamtah sei da tang kating ahin, hiche masanga chun, keima hi pute lah a anu sopi a penkhompi kahin, numei li le pasal ni kahing uvin. Mi gup mama hi thiran ahi, kachunga kanoiya kasopiu mi 12, kanu le kapa konin 12 kapeng un, 12 lah a hi pasal ni le numei li thi kaneo lai uva. Numei li le pasal ni bou kahing doh un. Hiche ho lah a chun tuhin numei li ho chu ka u te abonchauvin adamsel uvin, ahin ka upa te tiu te, aji teu hi, a u te thum a aum tapon, anaonu kheh kheh ka u aneopen nu a, ka upa chu ahingin, ama chu toh ahung kilhon jou le kahin dindoh sah diu ahi. Amasapen in, keiho pengkhom sese hung ding masa ding kati na, mipi te hon hetthei na diu le. Tuni chan geiya ka u Pathen in damna apeh a, ama chanpha hinkho nei ho hi atamjo um talou ahin. Hichun aman jong tuchan geiya damna anei thei hi keiho jong kakipah soh kei uvin. Hichun amasan, thudang kasei masangin, ka u te sese hung dingdoh uvin lang, ka u numei sese hung dingdoh uvo. Hiche ka u tahpen ama hin, abana hilanga, hilanga pa hi ahin, abanin ka u chalai a pathumna hin, abana hiche ka u aneopen ahi. Chule aneopen loipa ka u Letkhulun. U Letkhulun nahung dingdoh temo he, hiche khu ka u te pasal ma bou um tan, tun ho se, lungset tah in hung tou uvin lang. Tun keiho insunga kachate kamu te ho. Chule kei pasal ni kahin, kanaopa hi government duty khat anei in, chuti an nga thei pon ahile hung tapon, aloinu ahungin, ting nang toh, kaloinu, mamanu nang toh hung dingdoh ham temo. Mamanu hung ding o, hiche khu kei loinu ahin, hiche khu kanaopa loinu ahin. Tun nangni hung touvin lang tun, insung mi, chachan dinga apute lang, keima kamoute ho, kachate ho hiuvin lang, adang u le nao hijongle. Kichom seh le, eiho insung sese hung ding tadi bou nam nache uva. Apute ho se, insung hung kaikhom cheng se nung le. Kipa ume, tou tauvo. Hiche chu keiho, tunia napute uvin Pakai Jesu mina kahung lemna le kahung kipapi nau hintin, tuhin, anina kahin seinom chu ahile, Chachan in, tunia hi ipuipan, nu thungai, pa thungai ana tin, tulai Christa houbung thunoiya, thungai, hung hi kit tauvin, hiche jal in tunin, hitobang, Pathen loupina ho, phongdoh a, jineina kilneina nei thei hi, kangaito le, ama umkah, nungah hin kholhingset jong amang e ti, tin kahen, Chuteng le, tukah a, a u teni kithopi a, anu le, panhuna, anu chunga lhacha hung pang ahin, chukit le, abanin, tunia hi, inam sunga gollhang phatah khat, Pathen thulam le tahsa lama, monpi umtah gollhang jong akinga dingin asei uvin kei chun kahe naipon. Hiti chun asei uvin ahile kakipapi lheh jengin, hijeh chun ama chunga jong athah beh in kipa thu kahin phong in ahi. Aban le, tun te hitobang jineina hin, keihon thilpeh pha ima, Hilanga insung miten nagon nauva jong kakithopi tho pouvin, chuteng le nakalsonna dinga jong ima nahin chenna thei jong kape tho kigo pouvin. Ahita jongle, tunin nangma nakalsonna hin, mihem a dinga ngaichat um pen, chuteng le, mihem lolhin theina dinga, na insung mi namajonte toh, adeh a najipa toh, chapa chanun nasa henlang, nei le gouvin nasa henlang, sum le pai lam hi henlang, Christa tahsanna lama, Pathen lungdei lama, hinkho lhumkei a hinkho naman hen dingin, Pakai Jesu minin thupha kahin pen ahi. Chuban le tuhin, keiho apute, apite langva kona, apite hon thilpeh neo neo ahin pe nom uvin. Hijeh chun tuhin amaho hung intin, chulai a thilpeh ahin pe chai u le, hiche chu keiho dinga nachaina lam hung hi henlang. Tun, pi hin amasapen in, api kei loinu hin, ponsil khat Pathen mina, hiche vangbohna ho, phattheibohna ho hi, achunga kiban theina dingin, apin, pon khat hin banpi, hin silpi intin, chujou le, api neo hung hintin, abana, api Chachan le, api Thethem in, belkang khat, ama boina khat nei tah jeh in, ahung koi in, hichengse chun aban bana hin bol diu ahi. Amahon ahin pe chai tah le Them, Mamang nu na hung taro langa. Hung kigol uvin nang lim kilah uvin na. Hung kigol uvin nang belkang chu ken pe ta le. Kan chai u le thuchang khat na ni kasei ding chu phat chai nau te, tun kei na Thethem jong, thilpeh neocha khat in peng kating, abana lim kahung kilah diu ahi. Tun achaina in chang khat chang ni kasei nom in. Kei jong tuchung chun bu kavei in, hiche program a jao thei teina dinga lou le ai chu kabol thou in. Nakah le bu nalhoh in, hitobang la kan jot jeh chun themkhat khat ahung khohse nai le, thu bon kasei man lou dem kati le, Pathen lungset in kakhu behseh pon, kakipah lheh jeng in. Tuchunga hi Chachan hi katute lah a, ama kin hi achaina tobang ahitan. Adang a hi Lelen in hin nei jong le, chun keiho kin hin antin, ahinla numei ho jal a hi achaina tobang ahi doh tan ahile. Agom gom uva ka u teni, ka upa um tahih jong le, ka unu in tunia achate ho ji nei amu soh kei a, phatecha a lhah soh kei hi kangaito le, mi jouse hitobang hamphatna ichang ponte kati. Hijeh chun heu nang jong damsel in lang, nataona ho le na Pathen botna pa hi, tunia hi nang jong nalolhing ta kalah ahin. Hijeh chun keiho jong kakihou un, ka ucha uvin kakihou un. Kachate jong ahithei le tuchunga hi nao hi ahung kilhah doh le, ama hi ahinkho jong hi iti hung kihelou maithei tukum sunga hi. Hijeh chun ibonchauvin cheu te kakitiu ahi. Ahin kamoute dang ho jong, dammo veiset chapang ho net jong aumin, ahung theilou kachate ho jong um lhalhul tan. Nana in themkhat bou hi chang bou hi kahung doh uvin. Hijeh chun tute lang hon nommo nasah lou diu. Ahung chengse hung jal a hi nahon jong nakipah diu, chuteng le alolhing tai tin neilahpeh un ti jong chu kahin sei nom uvin, kalungthim uva kakigon nau chu, naninu, ahilou le i unu hi damtan tin aloi gol jong um behseh talou ahin. Tuchan pha Pathen in ana pui a, apang sim ding chuteng le lolhinna amit tah a mu dinga Pathen agon ahi, kakipapi u tin, ahinkho jong tichan um kihe tapon. Hijeh chun gamla tah a um ahi jeh uvin, tuchung hin akipana nikho uvin eiho jong Pathen min in galha khom u te ti chu kangaito u ahi. Hijeh chun thu jong tamtah sei ding kago pon, ahung tamdoh vang a thil chom chom ahi a tam thu ahi. Tua, Pathen ho chang kisei a chu tunia dinga kahung kigin pipen ahi. Hijeh chun hichan gei phat pha kachanna chunga kakipah in, vaihomte ho hen lang, hiche insung mi program hin gong ho jouse chung jong le, nachung cheh uva kipa thu kasei in, tuna hung ho jouse jong, hitobang Pathen vangboh insung mite chan nikho in ho jouse jong vangpha uvitin, tunia dingin ken jong kahin sei nom chan chun chai tang kating, kakipah e. Atunu uva dingin jong vangthumna ahung nei uve. Amaho chunga kipa thu isei uvin, program dungjuiyin che kit hitiuvin, tuin inneite phat ahin, inneite phatna phat lo dingin Pa Onkhomang kahin kou masapen e. Hitobang phat le nikho ana kigon lai, Pathen koma taona ana kimangin, go le mei khatvei hapta chun aha ju lheh jengin, tuni nikho hi go le mei in hin suboi le ti hi ginchat le lentah kana nei in. Insung mite hon jong, houbung mite hon jong, pi le pute ho, tu le chate hon jong, itaona uva Pathen koma ina thum uvin, Pathen itaonau asangin, tuni in weather hoitah mai Pathen eigonpeh uvin, kei jong aphat tah a dingdoh thei kam jin, hitobang phat loupi tah eipeu Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni a hilai muna insung mite kin mang ding hi kanaopa Dothanglen ahin, ama hi Assam election ding jeh hin chuti amu thei tapon, India government in agel khoh pen tah chu election ahin. Election a hi chuti hi anu apa thi jongle mi amopeh lou ding ahi chun, ama hin chuti amu thei tapon, hichun he u, kei khel in insung mite phat ana mangin tia aman mopohna ahin pe a chu kanaopa dinmun kahin khel hin tin, ken phat kahin lah masangin Tuibong khosunga insung kiloikhom TSIK ho chu phat hin peng katin, aman phat mang uvin tin, aman chai chai le ken phat hin la kit ing kate. Pakai phai. Phat jouse. Houlim hin bol pong katin, chang khat chang ni kan sei le, gift kan bol u le kichai jing de hin. Ka sopinu, nungah Chachan, ama hi Tuibong TSIK, TSIK kiti le, Tersing insung kiloikhom kiti Tuibong a hin ka um uvin, in 60 ka val uvin. Houdan thenga, thengtho sahna, kisuhsel a, japi masanga, asopi ho, a insung mi hin choi an thei a. Ama jong kilom tah hilanga, stage a tou thei ding dinmun a hung lhung ho hi, Tuibong insung kiloikhom ho hin, pachatna le kipapi vetsahna hi, paisa tamtah tah kapeh jiu hin ne. Amount vang chu kisei pon tin, tama tama hi, envelope a kan hetto sel u hin. Tuibong a hin, masang la chakhat jong chun mi khat, Mami, Mami vang chu nungah ahin na. Kana la doh uvin, ahung nu um ding ham. Akitia kinga jing lai tan ama hi aphot kit ding amin hile. Tuni nikho hi nguithei a hinkho kaman ahi. Ajou khat le, jing pa kaman sei son min le tin ahilou lou na lhut kha le tin. Tuni nikhon kei jong kakiseimo mama jengin, kakiseimo dan chu, kakiseimo khon teng kahi jengin. Ka houbung a jong kichenna thupi tah ahi. Eiho a pha jou jat hiu lou ne. Ahin, naonu sopinu Chachan in, sana khang hoitah a ahin man a. Sana khang hi kana mang khom hanin, dangka khang kana mang khom hanin, kin bag ho khang toh kaman tha in, chukah lai hin kei hile, kana kijinei doh tan, ama lunghel tah in hinkho ana mang in. Kahung jinei jou hin, sana khang man lai la nop ta, lenkhomna phat kichai ta tin, kasopi ho khat thi nikho hi keinin chance kala ne. Lenkhom a hi karop khovah kei han hin na. Apha langa rong a se lang hilou. Thil la koi them in tuna thil la lang i thip diu hi. TSIK Tuibong insung hi amin jong Chachan ahin, keiho insung hi ama hin changsel a eilhut uva eidom u ahin. Nakil lheh hen lang jongle, ache ding mong mong nahi tan, iba kisei ding ham. Nasana khang man tamtah sunga, insunga dinga, changsel a, kisuhsel a, hinkho naman bangin, nakeng neina, namajon a, changsel a, kisuh josel a, na insung mite keiho min phatna dinga hi, naphat manlu tah hi, minu hinkho in mang dingin, Pakai mina kahin temu hintin, houlim bol kahipon, kapi masang uva chang khat chang ni sei kahin. In neite hin, houlim abol diu, keiho insung mite kahi kit uvin na. Avang phat dan dan chu in neite um a, insung mite kaum kit uva. Thu chang khat chang ni kisei a, asei sot jong kilou. Gift kabol kit diu. Mi vangpha tah nahin, achaina khen. Katin na nom le, katin khom nom chu. Adang dang ta chom hintin, TSIK Tuibong a um hon. Tuni nikho kilhadoh nu, nungah melhoi tah Chansel Chachan banga hi. Houdan thenga jinei dinga program nahin gondoh uva ahile, tuni kabol u tabang bang hi, dangka tamtah tah hi kipe ji ahi. Nalungthim uva nakimelchih uvin lang, nangong uva, hibu on nakihou tauvin. Houlim bolna khang kigot lou jen chan chu hintin, TSIK Tuibong a secretary pa, lecturer, lekha them tah, Pu Daovason langa hung intin, executive member sese in, thil kahin pe diu kape chai le, lim kahung kila diu, lim kapan nal tan kamin, loupina Pathen chang tahen. Insung mi ho phat aban hung kipe kit uvin, tun kin phat chun mang tang katin. Amasapen in Pakai a jana chang kin thempu Reverend Paovum, houlamkai, houbung mite ho, haosa upa, pi le pu te, nu le pa, u le nao, gol le pai te, tu le cha te ho. Tuni a, ka naonu, Chachan, gollhahna kin a, phat ipi ti lheh jongle, na phat mantam tah u, na hin kei kei uva, sum le pai senga, chule nei le nga toh, ngailutna a nahung kalson nauva, insung mite in bolpi thei ima kadei pouve, hijongle, amasapen in, ahung ho jouse hi, kachibai lou um intin, nabonchauvin, kangailut nau, Pakai Jesu Christa minin, salam kahin peuvin ahi. Ti Chachan chu amin tah hilou ahi. Lekha ahin sim phat na chu matric certificate na chu T Chachan anti le, hichu hung hi ahin, ahinla apen a, amin kisem chu Nemneichan ahi, kapa hin Nemneichan asah in, ama hi kapi keiho hin pute thum kanei uvin. Pute thum lah a chun kapute lah uva aneopen pa, jinu kapi aneopen, amin chu Hoinem ahi, Hoinem Nemneichan tia hi amin hung kisem ahin, chu tunin, pi jong geldoh umin, pute geldoh umin, chule, tunin kapa aum talou, kapa Ngamjathang le kanu Lamkhotin, amani jong hi houdan thenga ana kicheng lhon ahin. Kanu hi kapa in agahel jong hilou. Phat tamtah suluhna, nikho tamtah suluhna agahel a, agajol jong hilou. Malaite se ho chun, anu apa ham, a u te ham kan adeisah uva ahile, a u te deisah chu ama deisah ahi ji. Kanu hi kana dong uvin. Kapa hin lunglut tah a agahel a nom jong hilou dan chu ahi. Ahinla, u te ho thungaina chun, houdan thengin ahung kicheng lhonin. Tuhin kapa hi aum tapon, hijongle amani a kona Pathen gopi Laigilga hi numei sagi pasal khat ahi. Apeng mong mong chu dozen val ahi. Ahinla, adamdoh ti miu tin, aneo uva thi atamin. Chuin numei sagi, Seven Sisters ti hi amahon title amu uvin. Hiche lah a chun, numei sagi lah a hin, numei nga in houdan thengin ji anei uvin. Nin vang amu jou tapon. Percentage chu kavet a kahile, kanu le kapa in houdan thenga, tehse ho chu houdan theng hilou ahi. Eiho thei ding na ta kana. Gollui kichen antiu hi. Gollui ho kichen kamu masat na chun, mounu le mopa hi atousah uvin, alai ahin, ju ko khat ahin, ju asung uvin, thempupa in apui samin, amani samjang hi ala uvin, ajel uvin, ju lah a chun alhah uvin. Amani chu, amakhon ning vetna chu, asamjang te lang chu ahung kijui, ahung kijui in. Hiti khun, ahung kimat. Akhote le phun chu ahoi. Ina he. Hitabang chun ana bol uvin. Tunin, kin thempu in, Pathen minin thao anu in, vang athumpi in. Hichu, eihon ibol dan lou tong hi in. Achate ho jong, nu le pa in Pathen ahetna, houdan theng ana khohsahna, kanu jong hi tulai nungah ho le sot lai a ana nungjam dai tai. Ahinla ama jong hiche houdan thenga aleina pa chu asim chah kei in. Tunin kapa umlou nungsang hin kasopi ho, avekol in chate la neopen, Chachan, jinei ni hi amu in, tuchung jong hi mipi masanga tou jou lou dan ti hi, hapta lap masa lang chun an aha dammo lheh jengin, hiche kin ho jong hi op jou lou dan ti le va chu, kakiphat lam u hin Pathen jal in, ama jong tuni in houlim theina um in, achanu chunga, vangthumpeh na dingin maicham lui don na hung pang tin, kanu jal in Pathen kathangvah ahi. Chule tunin kapa Lhaolha hin ven lang le, kipah lheh inte ti hi, tehse ho ama le. Kapa hin vana kon hin ven tin, tunia achanu, achate la neo pen, houdan thenga, ajinei a, mipi le Pathen masanga atou va, chule kanu in atoupi a, hilai muna pastor pa in vang abohna pa hi, kapa hin, hin ven lang le, kipah mama inte, kapa Lhaolha jong lungmong inte ti hi, kakidemna khat chu ahin. Ito kidemna chun, tuni nikho in, phat hi, Tuibong hi, in 1000 lang akival tan. Hiche a program kabol uva date fix, pasal te ahung uvin, kakihou uvin. Tuni 24 March hi, kahung kiphatsah tauvin. 24 March hi, 24 March hi ipi hung hung tam. Tuibong kho sunga, keiho insunga, chule houbung sunga ipi khat hung hung tam ti hi kiphatlamna lentah akinei. Achun houbung mite hon jong taona amang uvin, insung mite hon jong taona kamang uvin. Pi le pu te ho, tu le cha te hon jong taona ipang uvin. Itaonau Pathen eisanpeh uvin tunin nisa asuh hoi selin, jani khat uvin i go le hui kithopa chu tunin Pathen in lungmong tah a kin adong te ho mang thei a i umna pau hi kangaito kha le. Pathen in achate taona vang ahimil poi ti hi kamu in, avel avel in i Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Abana, tunin kanaonu Chachan hi, tuni le, apenna insung, kotbeng, hin kalhah a, adam sunga, akhosahna ding, mun jon ding ahitai. Ama hi mission, ama mission hi ipi ham. Tunia, sopipa Sasang insung sem ding, inchen sem ding, Christian inchen insung khat semdoh ding ti hi ahitai chun tunin, ama koma hin, maicham kasempeh uvin, asopi chengin jong, sei dinga lom ho, abil a bapi dinga lom ho, angong a opi dinga lom ho, abonchan kachai tauvin. Tunin, atepi le atepu koma hin kei jong appeal kabol nom khat chu, kanaonu hi insunga dinga naolhum pen ahin, nangni koma hung ding ahitan. Keiho insunga dinga naolhum pen hi, nangho insunga hi mi unu dinmun hung ding ding ahitai chun, amopohna pa hi promotion amu ding dan ahitai. Gangtah a promotion mu a sangtah mi unu khat dinmun hung ding ahitai chun, nangni in jong kanaonu hi kamo ahi nati hon lou ding, ama hi kachanu ahi, tia hi nachate, nachanute ho sin bang banga nasinpeh ding u kahin deisah in. Chule, ijemtia nalung hon alhai lou nam jongle, Pathen houset ten houset an ding ahi. Ahivangin, ipi ham tia, nalung hon asuhkhel nam jongle, tunia hi, a u te ho lah a dinga hi, mi mose su jongleng, kei hi ama hil thei pen dan ka um tai. Ka number kilah han in lang, i kithem ho ji diu ahi. Achu, Sasang te inchen semdohna dinga chu, keiho insung ipi kabol thei vang na, ti hi, tuna hi family khat sem ding ahitai chun. Hiche family chu i semdoh ding u chun, tuni hin alang alanga pan la khom diu ahi. Tuna hi eiho insung khat ihitauve, ti hi kahin sei nom in. Achun, keiho jong ipi a kapan thei vam, ti chu, ama chungchang a hin. Tunin, minu khat dinmun hung ding ahitai chu, minu dinmun chu ipi ti hung dem ti chu, atepi in, hoitah tah a, na kihil a, na kihou kha ding ahi, ti hi kahin deisah in. Ama koma kaseipeh pen hi, jingtho hoitah nabol ding ahi kati e. Jingkah na matho ding. Natepi, natepu hi chan nompi ding ahi kati e. Ama koma hi. Thil dang dang pumbol bol hi chu hoitah nabol ne kati e. Achu, tepi le tepun jong, nacha bang banga, nana sin hon a, tunia keihon, kasopinu kangailut bang bang uva hi, nana ngailutpi hon ding ahi, le Sasang toh ahung chenkhom dinga, insung sem ding nahi jeh uvin, keiho asopi chengin jong ima bolpi thei kanei pouve, hijongle tunin kasopinu chanu chapan ahin sah a, nei le ngan ahin sah a, damtheinan anung ajui a, muchi chi vo in anung ajui a, achenna a, mi bel thei ahung hi ding pa hi keihon jong kataonau ahi, ti hi. Taona in jong hin geldoh jing ding katiuvin, insung maicham a jong kahin geldoh jing ding nahiuve. Tumasanga chu Sasangte insung kana het pha lou u ahi. Hijongle tuna kipan sai, Sasangte jong hi keiho insunga dinga hi member khat ahitai, ti hi keihon jong kahin geldoh jing uva taona a hi, kihetto jing diu ahi, ti hi. Tunia insung mite phatna kahin seinom hin tin, ipi jongle, phat jong sot thim tan, miho jong hi hung gilkel thim um tan, phat hi achen lam la tang kating, houbung te ho, chule mipi ho jouse, tunia eingailu a, hiche program ho jouse nachung cheh uva kipa thu sim joulou kahin seiuvin, Pathen in tamtah in phatthei naboh uhen, ti hi achaina hin tin tun, achaina dinga thilpeh neocha cha, kipa thilpeh kahin pedoh nom uvin, Ithem le Benu hung in tin, tuni ikin manna uva, kin a hin kapute hi hung ta hile, pute neilou kavah ding u ahin. Tunia kapute uvin, ihung um uvin, kapu in phatthei ihung boh uvin, pute pite ho mel kamu uvin, kakipah uvin. Ahin tuni in, nangho vangbohna, nangho taopina jal a, natute hi tunia hichan gei lhung kahiuve, ti hi pute chunga kipa thu kahin seiuvin, kapu chunga mong lamkai in lang, abana, koi ham nanlhonpi. Pu Paokai. Pute mi ni. Pu Chungpao ama hung lou jeh in, anu hung le kipah inte. Tun, tuni a minister a ipanpi u, kin thempu Reverend Paovum, Pakai min in kahin kou uve. Abanin tuni program a conduct a ipohpi u Evangelist Hegin, Pakai min in kahin kou uve. Abana tunia vahchoi la ngaitah tah eisahpeh u Nu Joujam. Nu Joujam kahin kou uve. Umlou ham? Sopipa Zephaniah. Pa Zeph Pakai. Hung uvo, hung uvo. Zephaniah, la ngai, ngaichat nahi e. Abanin tuchung kin hi abula kihou lha a konin houbung te koma hetsahna kin nei jin, houbung te, local board te in ijakai kin le dong te ho program ho eigonpi uvin, toh dinga lom, bol dinga lom, sei dinga lom, abonchan houbung te in phat eilapi uvin, tuni chan a hi houbung te mopohna ijakai program ho ichilhat thei jiuvin, houbung chairman Pakai min kahin kouve. Houbung te dinga poimo pen, ipu ipan ju pelal, va pelal atin. Hiche lungthu hi, houbung a dia kin le donga, akihaman pen khat ahi a chu hiche hi, kahin pe u ahi. Le, insung mite phat chunga seikhel, seivam kingaidam utin, nabonchauvin Pathen phattheina boh tauhen, kakipah e. Kipa thilpeh dong ho jouse chunga jong kipa thu isei son kit uvin ahi. Program banin chal hitiuvin, TIT ho chun phat alo thei ding ham? TIT hon lo thei ding na. Ile, TIT hon hung lo jing upa. TIT hon phat hin lo intin, alo jou teng uleh Chachan a dinga anu lam chankhompi ho hin lo intin. Anu lam chankhompi ho kichai teng le Chachan a dinga a u te, a cha te hon alo jom kit e ti chu hetsahna kahin nei ahi e. Amasan hatchungnung Pathen thangvahna sangtah kahin pe ahi. Chule nabonchakeuvin Jesu Christa minin salam kahin bol uve. Min aseisau ahin, kei kahin ha seisau cheh mai thei ahi. Tunia chanu kilha ding nu hi, ijouva pastor pan tilkhouna neina chun, achom chom tobang khat ahin sei chu kalunga kilang khat kahin sei e. Keiho Muolhangphai Presbytery a kaum lai uva, genthei tah a hi hinkho kaman u le ti chu, Synod a report kapeh uva le, keihon genthei kiti chu Lusei pao a ikile doh u te di hon atong tam ber kihon ale. Ahile genthei tah thil kithum chu noi, apao meimei talkative nei ve ti u chu imacha ipe tapon. Tabanga chu kachanun jong, nalhunna te pao hi hoitah a understanding nabol uva ahile, eihon na iti uva amon la ati chu. Chu hi hethem dingin kanom in. Chuchu kahin lang, chule kei Biringa Saipum hol a kaum ham tile. Kei ordain kachanna mun chu Saipum ahi. Amahon, eihon Saipum iti u ahi. Vaiphei ho chun Saipum ati u ahi. So, pronunciation bethip lou ahile, Saipum tile chun nan go mi ti nalai. Saipum nati diu ahi. Hichu hintin, ken kasei nom chu thil dang ahipoi. Hiva Tuibong area ho chu Tuibong area hita jongle, tunia hi Pu Telsing chilhah ho jousen taokhomna khat kabol uva, chuche chu koi koi jongle, dan a ji nei um bou ahile, sum le sana chu mang thei, amang thei lou beh, Pathen thu. Thadou pao chun, thungei chungnung, thu kidang tah, hinna le nopna thu. Ti hi kapeh jui u ahi. Ti Holy Bible hi, i Pathen in, van le leiset mang jongle kathu mang lou ding ahi, ati pa hi tunia hi themcha khat, Satan in jong, ji neina, Pathen thu toh kichan lou dinga, kei insung mite hon, taona nahung kidal peh ahi jeh chun, akipah lheh jeng u. Dan thenga ji nei hi keihon taona Pathen in asan ahi tia kalah u ahi. Hichun tuni Satan jong damsel in lang Pakai Pathen in phattheina boh intin, tunin, kakou ho hi umlou a jongle, hin kou masa te ding kati. Pu Onmang, hung oi langa. Abana Pastor Doulun. Hung kai a Pastor Doulun chu. Abana Reverend Limkhuya. Tunia hi kan kote ho. Hiche lekhabu mantam pen, vannoi leiset a lekhabu lah a, lekhabu mantam pen chu Holy Bible ahi. Kei kachanu Chachan kahin pe diu ahin, Pu Tensing chilhah. Chuban kajao kati sin hung lingsoh kei vo. Kei mi mi te kahin pe ding. Lingsoh kei vo anu apa. Tensing kei ti jouse hung lingsoh kei vo naboncha. Nabonchauvin, nabonchauvin. Keinin kahin pe jou phat le, natou diu ahitai. Henge, kipa um e. TIT ho chunga kipa thu isei uvin, abanin che kit hitiuvin, Chachan a dinga anu lam ho, phat hin louvin, thim ten hin louvin tin, chu catering ikou ho jong ahung lhung tan, phat mang hon, thim tah mang ding Pakai min kahin tem ngal e. Na Chachan a dinga anu lam ho hin lou in le, kipa um inte. Amaho kichai chai le, Chachan a u te, a cha te ho, ahin lou jom kit ding ahi. Phat pha le phat hoitah damna eipeh uva masapen in Pakai Jesu thangvahna kahin pe masa e. Tuni nikho in nidang sangin mi tamtah ikikhom uvin, kanu lamnu Chachan insunga dinga nao lhumpen hi toh kilhonin, tuni nikho hi kagel le loupi kasa mama jingin, insunga Chachan hi seima bang uvin, nungah jong hi, akhangman jong hi kitup set in ahin mangin, tuni nikho nu lam ho jouse jong hi, anu lam chang chang jong hi, Pathen jalin mi 80 kaval uvin, amaho jong chu ana kigong uvin tin, ajou le lim kilah ding u hin. Pathen in phattheibohna ho mi tamtah in hitabang hi tup jongle chang jou lou ahin, tuni nikho Chachan adoi atup ho achan jeh in, anu taona, insung mite taona, Pathen malsomna adon ho hi kakipapi uvin, tuni nikho mi tamtah ahung kikhom ho jouse a dinga jong vetton thei tah ahin, Chachan hi anungah sungset jong amasa hon aseima bangin, kitup sel cha hinkho amangin, aumna jouse hi nop sel sel toh bangin, kakipapi mama jeng uvin, min nungah khang bang cheh jongle, ama tabanga kitup sel a hoi sel a mang hi kikhahna ahin, tuni nikho in amajon dingte ho chunga, amajon ho jong hi vangpha, mi vangpha ahiuve kati nom e, Chachan hi naolhum ahin, amajon te hon jong, naolhum chu iti kibol ham ti hi amahon jong, naolhum anei diu ahin, chujong chu ahet diuvin, kagingcha thouvin, naolhum kiti hi, vailhun vaikon le, neh thei neocha hijongle, iju boi, iju nao ti pa chu hung um ji ahin, hiche ho jouse nahethem uvin lang, naolhum pen hi, upa hung panna dinga jong hin, adinmun hi hahsa sa ponte ti jong katahsan in, ajeh chu alhunna dingte jong, athu ijah le, mi phate, mi chingthei te ahiuve ti chu ihe in, ajeh ding pa jong mi phatah ahi ti chu ihe uvin. Hiche chun, nulam phatah jong kanei tah jeh uvin jong, Sasang chunga kipa thu kasei in, Sasang jong Pathen phattheiboh intin, ateh akhang jouse jong Pathen phattheiboh intin, insung uva kilungto tah in, Pathen a dingin kelsang se pen le, lhagao tamtah man dingin hung pang soh kei uhen ti pa jong hi, kahin seinom hin tin, tuni nikho in Chachan, Pathen in phattheina bohna chunga hin mabana jong, chanu chapa jong Pathen in ansa hen lang, Hamjang phatna hin lo tan ti chu, anu khapina nu lam ho jouse phatthei kahin boh nau hin tin, tun, nidang le, hitabang phat hi mu nom jongle imu thei lou ding tah jeh in, nu lam ho jouse jong nabonchauvin, alen neo veng hung ding doh soh kei lim ikilah ding hoi tah, lamkai ho ana ngal lal hih uvin lang, hiuvin ti chu, kataona hung inte, tun nabonchauvin hung lang, bel kahin pe ding u ahin nu lam ho jousen, ateh akhang toh, ahinkho uva, ju pe thei lou, va pe thei lou tia, bel set khat kahin chohpeh u hin. Hiche hi, Chachan in kipah tah in hung lahpeh uvin lang, tua ibonchauvin lim kilah uvin, hiche chu eiho jouse phat kichaina hung hitante. Ibonchauva kati ko tol langa inkote ho jouse jong chu. Ibonchauva mi 80 val ihiuvin. Tamtah ihiuvin hoitah a ikigol diu, phatecha ikilah diu ahi ti pa jong chu. Mi model ding ahitan, nabonchauvin, hung diu soh kei vo. Heni hung diu nom tau vo, Heni. Hung diu nom tau vo. Ko tol langa ho jouse jong chu, adang dang ho jouse jong chu, nahung ding soh kei diuva Pakai mina kahin tem nahiuve. Ko tol langa ho jong, nite ho, ute ho jouse jong chu nahung ding diuvin kahin tem e, hung uvin. Sum hin toh ho jouse. Hiche hi bonchauva ichoh khom u, anu lam ho jouse in ichoh khom u ahi ti chu kahin phon hinte. Anu lam ho, pu langa um nam ho jongle, najao le, ilang hin jon leu chun phante. Amasapen in, hitobang phat pha, ngailut pha eimusah uva Jesu Pathen chu loupina chang hen. Tuni nikho te ho hi, kagel a kahile, kalung jong akidang in, kalung jong ahile, kei kin dingin kagel thei nai ahinla, akin nei u chu kei kana hitai. Kagel a kahile, kipa thu sei ding hi atam in, tuni a, hiche kin kanei theina dinga asun, taona eivop jing, sun le jan a ataona eivetpi jing, hichan kalhunna thei dinga, ataona eipanpi jing le kaneo a pat a, eihinkho kha, kanu chunga, sangtah in kipa thu kahin sei in. Ama hi atu acha dinga tao jing minu ahin. Jan thim jan lai jongle, ataona jeh a hi, ijat vei ham khat jong hi mu thei louva eisuh kha ji hin. Apot tho dan le agunchu dan chu hichan a chu, gunchu tah. Pathen hemi, taona, thumna le taona hat minu kanei jeh a kei jong tunia hichan a hi ding thei kahi ti chu, Pathen loupina dinga kahin phondoh ahin. Ama hi ataona hat jeh in jong hin, ka imut, kei hi jan imut imut mo nei mi kahi jeh in, chujeh hin, ijat vei ham khat jong hi ataona hin jeh hin, eisukhang jeh in hila, kalung ahang jeh, kakina jeh in, kakina man jong atam jeh in, ipi ham, a value ana kihet them lou ahin, tunin ama ngaidam kathum in, tuni hin aman jong kadam vat in, ji nei in eiti in, ati bangin tunin kin jong Pathen koma kanu dam sunga, kanu dam vat a ji kanei ding kati kathum in kahile tunin ama jong adam in ama dam sunga kalsong thei dinga ka um hi kagel a kahile Pathen hi kei dingin apha dehset in ti kamu in kakipah in, Pathen chu loupina chang tahen. Chukit le, ka unu le ka upa, Thangjamang le Thangjamangpa chunga hin, kipa thu kahin sei in, ka upa hi in a um jing mi ahipoi, galgam a um ahi vangin ama hin sum le pai ka poimo dungjui le, ipi ham ka ngaichat dungjui in sum le pai in pan ahin la in, imun a, Thangjamang nu ka unu hin, hiche kin gona dinga hin thil deijat le kapoimo te eihetpi na hon, amani chunga jong hin athah pen kipa thu kahin seiyin. Chukit le kasopi, ka upa te, ka unu te, ka mou te, ahin koi hijongle, akoi jong umlouvin, kei kin konna dinga hin nei kipapi uvin, nei thanoppi uvin, apoimo dungjuiya pan nei lahpi uva, thil hoi tahtah, thil pha tahtah nei seipi uva, nei thanoppi uva, gift hoi tahtah jong neipi nate ho chunga hin, nangho jouse chung cheh a jong kipa thu kahin sei kit in. Abana tuni hin kana kigel a chun, kei pen tah kin nei tile koima jong hung ponte kana ti in ahile, mi jong um nailou ding ham kati in, houin kalut a chun kavet le mi ana dim tan, kagel a kahile ipi ham kakipah in, kakipah mama in, kagel khel lam peh in kaloi kapai te, pi le pu te ahin, nu le pa te, houbung mipi te ahiuvin, mi tampi kagel khel lam peh, kagel khel lam sanga tamjo hi nei hung kikhoppi uvin ahile, kalung alhai in, kakipah in, kakipana sangtah chun achung cheh uva kahin phong e. Abanin, PYD te inla ngaitah tah ho neisahpi uvin, abana jani lang, khatvei ni langa panin toh le khat ijakai poimo dungjui in nei kithopi uvin. Nangho chung cheh a jong nakilungdon nau le nei ngailutna te ho, thil hoi thil pha tahtah neipi nate ho chunga, chung ahin nei kithopi na ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, abana jong, chusanga hoi jo le khat a kilungtoh a, Pathen lenggam a dinga mason jing thei dingin jong kahin tepna kahin nei nom kit uvin tun, PYD te hi, kasei ding la, sei sei in lang, lang kathunga kave pau sei ding jong kakisei chai ding. Iti la hijeh chun ngai in kati kasei ding lam jong le ama in hin kham in tin. Tun, achaina dingin PYD te hi gift neo khat kape nom in, hiche masanga hin thu neo khat kasei nom in. Tuni chu ipi ham, la ahin sah uva ahile chun kamittui hi apot teitei jing in. Kamittui hi apot talou dinga hi taona kakilhan ahin, na Pathen in kataona asangin, melse le vang la thei dingin kaum poi, kakipah in. Ajeh chu kei hi mi lungtho kahi in, lung hi soh pama le, mi lungtho ma, mi lunggel a hi soh jing thei mi kahi jeh in, kaki control jou lou ding kahet jeh a chu, hi kani soh cha lou teitei ding tia chu, hahsa tah a kahung kiti ma hi, ipi ham, amitlhi jong apot poi lou nei ti mai thei diu ahi. Akah a kakah lou ahi, ahivang kei hi, kitim lou sasa kitim kahi ti jong chu, kahin seidoh nom kit in tun achaina dingin, PYD te, PYD lamkai a kati penpen ding gift neo khat kape nom uvin, amaho chun gift eihung sanpeh uvin tin, hiti chu kei phat chaina hi, hiti tai. Kasei hi na lung jong le, Pathen min in kingai na, kile thei mo te kei phat chan chu tai. Tunia, hung kikhom, u le pa, pi le pu, u le nao, sa le lam a le le ya mo jouse ya, Pathen in damlai pi uva chilai na, ngailutna jal a kimuto thei ding in, so chunga kipa thu le ka hung kit in. Chule, in lama, tute chate ho, jan langa panin, neh le chah sem a boi uvin. Amaho jong hi, hoina in a mel kimu thei tapou le hi chu, eiho ding ngaitona neh le chah sem nei uvin. Hichu amaho chunga jong kipa thu sei uvin, Pathen in tamtah in sei tahen. Tuni hin, tulai standard ti le ham, tunia hi hung kiche ti hi. Anei jong, anei jong, anei jong le. Tunia hi lei mu louva, sa ti kai le le le. Hoiya ka nang ki manam ti chu ken ka he. Ahinla, sa hi neh thei ding a um tan, hijeh chun, i kikhen phat lou le, sa hi chi thum ahin. Khatna hi vohsa ahin, abana bongsa ahin, abana nga ahin. Hia chu kimix thei lou ahi o. Nga nepa chun nga bouseh neh ding. Bongsa nepan bongsa bou neh ding. Vohsa nepan vohsa bou neh ding. Tulai mix kibol lai le dammo hat ahi o. Hia chu, i neh khat chu kicheh chu chu ma neh ding. Hichu hin tin, a line a line a, eu le kikhen phat lou le an sei diu hin tin, lamkai hon. Hiche chu dungjuia chu nakigol ding u, ineh ding u ahi ti chu hin. Hia chu tuni hin, Catherine kiti hi, langkhat a seidan chu, ana nauva hin. Tuna hi, mi jan phan hi, aboi ding jong, hiche lai muna kitou thei hi, hijeh chun, aphatna tah khat jong chu min te jong le, ipu pan kasam toh kitou poi ti loi ding a chu, akitou lou jong um thou hin tin. Hijongle avai sang sang chu kibol ahi tan tulai a, agam chihna dungjuia kibol ahi. Chule, insung mi ho langa tou sese hi, Satan kati, langa tou sese, insung mi ho sese hi, in langa neh ding u hin. Adang sese langa mipi la neh ding tan tin. Hiche chu nei kimel cheh u tin, insung mi ho chu, kaneh ding phat le, in lam ijot pat diu, kholanga neh ding um le, ineh diu, neh ding lou le, inga jeng diu, atha kihon diu hin tin. Kholanga kho vohsa ngen ahin. Ahin te vohsa, kaneh thei poi ti lom lom le, iva hi neh thei hin tin na. Vohsa hin in chu in langa khu, chu chu hin tin. Ahipoi le tuni program hi, asot tah pen a nei kigong ahi. Isei bang chun, hitabanga mi hi kaginchat sangin, tile, kakipe jouse hi, aphia lam poi. 100 la 100% hi ahung e ti kahen. Mi hi 500 le 600 kikah hi ding kaging mo in. Ajeh chu kah jong hi 500 600 kihom ahin. Kah kihom la tu chunga lolhing pen a kahet ahin number one a. Kimkhat na chu kah 500 600 hom le mi 200 300 po kihom jong um ahin. Ahinla tuni hin, ajeh asei bang chu Chachan hin, avang, Chachan vang hitan tin. Ama kilhah nia hi mi hi, houin dimset in itouvin. Polanga jong touvin, chunglanga jong touvin. Hijeh chun, mi hijat kikhop thei hi Pathen thilbol ahi ti chu, ikipanau in phon u hin tin, phat sot tah mang tapong kati. Hiche chu, aneh thu la chu, chomcha kahin seina chan chu hin tin. Ipi hile, tunia, isei khel ho, ibol khel ho, tamtah um ding ahi. Hijongle, sei khel sei val ho chu, ikingaidam diu hin tin, tunia, isei kha ho, ibol kha ho, bonchan Pathen in phatthei boh peh tauhen ati chu keima seinom chan tah te kakipah e. 12 a ikipat u ahin tun pung 3 chet ahung ging tan. Hiche sunga hin Bolhinglal, aval jep, akilom lou, ibol kha uva hijongle Pathen in eingaidam uvin tin, eiho jong kingaidam hitiuvin. Ichan chu hin tin, ibol kha nau Pathen in ibonchauva ding le tuni, ilhah nu uva dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Ankong taona le program te ho damsel a boina ima lou, ima umlou a ichai thei jeh uvin kipa thu seina le ankong taona einei peh ding uvin Evangelist Lengvang Pakai min kou hitiuvin, ibonchauvin dingkhom hitiuvin le. Hallelujah. Amen. Alpha le Omega, hingjona te Jesu. Pakai tuni nikho a, kasopinu, kachanu, kanaonu, Nungah Chachan, lhahna program te kahin man nauva, boina imacha umlou hela, phat ho phatecha chai thei a kaum tah jeh in, kakipah uve, nakoma kipa thu seina min loupi tah kahin thangvah nahi. Pakai kakimanchahna sung uva, o mihem hina, seikhel bolkhel jouse, nei ngaidam dingin nahenga kaum tauve nahi. Pakai kakhen nung teng ule, o insung mite le, atu abe, chule, loi gol ho jousen, Hitia chu Pakai, o, ankong te ho sokhomna dinga, angon te ho jal in kakipah, nakoma kipa thu seina min loupi tah kahin thangvah nahi. Adeh te ho jousen Pakai, tahsa le lhagao a damna, hisena kanei uva, thahatna te kanei thei ngen nangman. Ankong te ho neisuhtheng peh uva, phatthei neiboh peh uva, nangman neimalsompi ding jong, nakhut a kakilhan ahi. Pakai, kin nei te ho, asuhmang ho jouse sanga phajou le hoijou a, nangman damtheina te, kipana te, malsomna sasa phatthei boh, malsom jong kataopi kit nahi. Chule kanei jou teng ule Pakai, o boina imacha umlou hela, kahin lam cheh u, damsel a kajot kit kahse uvin nangman, kaphat ma neipui peh ding jong kaum tauve nahi. Ijakai nangma loupi nahen tin, chaga chun napanpi nangaicha, min lala min chungnungpen hing ding nahi Jesu ka Pathen, namin a kaum tau ahi. Amen. Leiset a hin numei hinkho hi ka vet ji le pha ka sai. A sopi a ngai cheng, a dalha uvin chuteng, a jon ji uve, a kineina ding. Na ji neina a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kineina a, a sang a ja in, vangphatna na nei mai o. Tunia patna, na nungah hinkho hi, na dalha ding ahi tai. Na malam hinkho ding, kivet pan tan, insung nom hin sem doh tan o. Na ji neina a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kineina a, a sang a ja in, vangphatna na nei mai o. Lungneo louvin, lunglet keng pumin, sopi thah na nei ding ahi tai. Kitomona sangin, kingailutna in, vangpolut nu hitan o. Na ji neina a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kineina a, a sang a ja in, vangphatna na nei mai o. Phat chang ding ho chu, phat panna Pastor Doulu hung hin tin, houlimna nu lam khotin phat chomcha nei ding hin tin, chujou tah chule, thilpeh lona khat hin bol ding kati. Chujou tah chule, in muna kona phat lona le taona, Pa Onthong, aman ahin ban ding ahi. Tun ahiteh le, Pastor pa, Pakai min kahin kou e. Amen. Pathen lungset in chang uvin. I program teu Pathen in eimapui uvin, tuni achaina lam in muna pansa lhahlona te, program te, tu phat tah jong pan thei a, i um jeh uvin, phat phai peh uva Pakai loupina chang tahen. Ken taona nei kate. O loupi pen, hallelujah, amen, Pakai, nalungsetna te kachang uvin. Nangman sem kilei le na chun, Adam chu achanga, alhin lou jeh chun, a imut kal a nahgun ladoh in, Evi nasem in. Pakai hitia chu kiangena, inchen sem dinga nahin pehdoh lhon a Pakai. Khang hung chalchal in Pakai, tunin jong, o, ka insung uva Pakai, hitichun kachanu, kiang nei dinga Pakai, hitichun program te kahin mang uvin. O Pakai, ka program teu a nam nei lhahpi uva. Tuni tu phat tah jong hi, in muna pansa lhahlona program te mang thei a ka um jeh uvin kakipah na min loupi kathangvah uvin kahi e. Ka program teu a nangma hung pang in lang, apat apat a chai gei a, damsel a kachai uva, nangma loupina hi a, kihou dinga kipana phattheina kachan nau hithei ngai dingin tin. Tu ka kipet uva hin, ka program teu hin, kihou jouse, nakhut a vapsah in, hing jing Nazareth Jesu namin kataovin kahi. Amen. Tuin, nu lam khotin in nei nu a konin, asei nom houlimna phat ana peh ute. Pathen lungset in, Pathen jal in, hitobang phat pha eimusah u, Pathen koma nangho le Pathen anga kipa thu kahin phong in, sei ngam nahi. Ken tua kasei nom tah chu, thupi le pi jong hi behseh lou ahivangin, kacha neina sunga ama hi, gollui thusei a sei ding kanoi ti ken ahi. Ama jong khamseh in nungah khang amangin, Pathen jal in tunin apenna insung dalha ding aum jeh in, Pathen thilbol thei lolhinna ahi ti hi Pathen min in kahin kipa thu kahin phong in, chule leiset chung hi, ei le nang pet hipon ta, alunglun ahin sei banga chu sem ti la pet na, Pathen thupeh ichan lou ahin. Hiche chunga hin, ama hi Chachan hi, alhum khe hi tatoh un, atahsan jong a u te apha jou pon. Atahsa jong a u te sanga neo hiuvin. Lunggel jong kiphet lamna dim mi ahin. Kisun lel lam mi ana hi. Aneo lai in jong min bu apeh le kilah ngam lou. Eini lah ipeh le nebe. Ahi ti hin khomang chu ahin. Hiche chu ti tan tin. Tun jong, sopi teni, Ngailenkim le Tinkholen in, ken, asena pet na kan kho u kha a. Tua hi mipung alhinsehna nangni a hung lhung ding ahin. Alhin le na jong hung um khan tin, ahat lou na hung um khan tin. Nangnin jong homtho le ngailut tah a na kisin hon dingin Pathen min in kahin tem hon in. Tulai khangthah ho hi eiho tobang tapon. Tilai eihon jingkah khat na, eini masang a itoh u chu amahon tua hin sun nilhum a jo lou thei nei u ahitan. Ahi chu chu ahin, hijongle, kei hin thengtah a seiyin, ama hi naolhum ahi tatoh un, mi lah a jong alung ngam lou lou khat, kisun lelna nei mi mi ahin. Ahi chu chu kahin, te le khang toh hin khomang ding ahi, pum chona kasun lel ahi. Athan jou ponte, lung jong lo jou ponte kati ahin. Ahinla Pathen in apeh ning mong jong hi khan tin. Ahung chal chal in hiti hin, tuni nikho hi insung, apenna insung dalha dinga aum tah jeh in, Pathen in mina hi khamkham a, nangho koma hi, kasei them lou na, na ngaidam uvin lang. Mihem a kihi in. Kei jong gollui thusei a kotol a tou kahi tan. Kahat louna, kalhin lelna tam tan. Kisun lelna hi pum dim kadim in hijongle, kadam sungin, achan dinga kilom Pathen nangman lolhinna jin eipen kati kataona hi tunia hi Pathen in eilolhinpi ding ahi. Kei hat lou le nachang ding lou kahi ahivangin, kataona o hi Pathen in eidonbut in tunia hi kalson doh ding ahitan. Tahsa mihing a kihi in, leiset mihing hin, hat louna le lhin le nam jongle, na kivet them ding u. Tua hi kum 3, kum 4 sunga hi a u teni Aizawl lama hinkho man uva. Ama hin kanet kahahsat kaboi jouse le, a u te ho, jineisa ho, apasal te ho le ama kitho ahi. Doctor hoilai lai lhut u ham. Ama jong hi a u teni thakhel in phat phasah pi insunga mopohna pang thei in. Alhum pen, naotum pen ahi tatoh un. Kei hi eiveng kol soh nin. Ahile, Pathen jal in kakipah e. Tun jong Pathen in phatthei boh tin, ajotna gam jong Pathen phatthei bohna, insung bangkon semtup mam thei a. Mihem in imacha kibol thei poi. Numei jouse mi phunga kilut le, pasal in cha nei nao nei dinga ahol ahin, ei jong koi jong. Hiche sunga hin, Pathen in chi le nam sema, Hung guiloi dingin, phattheiboh hen, ken pe ding kanei poi. Chunga kona Pathen vangbohna chu, achunga, Pathen hinna daitui achap nauva, hinkho lungkeiya, ajotna insunga mopo dinga Pathen damna apeh a, ahatlouna jong Pathen jal a, ati akhang in jong akivetkol a, asuhhat ding u, atilkhou ding uvin, hiche chu kahin tem ahi e. Imacha bol thei kanei hih e, ken. Pathen jal in kachate hi, numei sagi kaneina hin, nga hi phatah in dan theng a jin ahi. Mihem ngaina ni chu ajol jam in. Ama achaina khe jong, u le nao khom thei a, mi phung ajot ding jeh in jong, Pathen loupina kahin phong in ahi e. Ama themna chinga kati ahipoi, ahatna kati ahipoi. Pathen panpina kaphondoh ahibouve. Ijakai a Pathen apen le lampi hi ahung kilhunglut thei ati chu, ka insunga hin Pathen in ama eipuina te ho chu nangho koma kipa thu kahin phong in. Tun jong, kalunggel hi subulhit pi hih in. Kimu khat opi ing kati le, atompi khat hi opi hon in. Pathen lungset in te hi, anung a, anung a lai hi in. Ahu te lam hi, jinei a koima cha kiba kapeh lou ahi in. Ama alhun pen hi, kum 20 ang lhing nailou a katohpi peh ahi tai. Tuhin Pathen in phattheiboh in tin, hiche ching ding hi chapa chanu Pathen in kin kei chan pen tin kan um hi ding ahi e. Ahinkho lungkei in aho thei ding damna Pathen in pe hen. Tu loi langa kei kacha tu ho. Pathen lungsetna hiche hi, imacha ahipoi jongle Pathen jal a kacha lhum ahi jeh a chu jinei na kiba ka opi ahi. Pathen loupina chang hen. Kakhelna, kakhelna, nei ngaidam in chan chu tante. Phat hi tol jong jong u tin. Houlimna phat nu lam khat in a konin in ngai tauvin tuin thilpeh dohna phat ti chu, a list nan sim lhah pi uvin katin, joule, chiri phat le, a list chu bepa hin pin katin, aman chu ya chu thingna thinghap ti chu aman che ti tante o. Ipu ipa chena dol a chu custom dungjuia chu sumken bel khat khap khona. Tiang chu aumin aban le tucha le nam aumin aban le longkai le kongvo tiang chu hung hin tin aban le mokham pon 17 ti chu ipu ipa custom a hin tin custom kela, kideisah ipi ho chu alhangpi khat in sei kati o. Insung miten api ho. Touna set khat ahin abana dressing, touna set khat ahin abana almirah khat ahin, sofa ahin, abana blanket ahin. Blanket hi Pu Houngam aman ama kon ahin. Chule, bed set hi le, nu lam ho ahin aban le, dressing table hi le. Koi a ta. Asopi numei ho ahin. Chule, sahap puna, thangnan khat jong ahin. Chukit le, drawer khat ajaovin, aban le, thinga kisem, aban le, shoes rack khat ajaovin, abana, khiba, tua, khiba chu anu na opi choi tai o. Chang chu hin tin, em ta, khiba chu nahol mo le, ama na kido diu tat. Hiche chu, hiche chu, chule, sahap hi, sa hi, tu chunga hi, satha nia kibol ahin na. Chule sumken, sumkhum sa toh, nulam chopna, satha ni kibol ahi ti toh ani heu ti. Tuin aban ni chal peipei u tin, Pa Onthong aman, ina kona vailhahna le, Pathen henga taona ahin men e chu phat na chaina hung tan ti. Phat achaina lang chan hi, bel seina um talou e tina hi, kasei hi lam jong le, ihet thei mai ding hin tin. Tuni nikho in, Pathen lungset jal in itohgon te ho hung chalchal in, ngau chalchan thadohna kin, achai chan gei, mai pui u, Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tun phat seisao tapong katin, chang khat chang ni kasei nom in. Chachan hi insunga chanu lah a aman tampen ahi. Ajeh chu, ajouvin kanu in themkhat ahin sei in. Mun jousea ama kikumna lou umlou ahi. Ama natna lou umlou ahi ti hi mi het u ahi. Apoimo mun jouse aman ahu ahi. Hijeh chun tuni chan a hi aum um le, nahon ahung chan kha u ahi. Hijeh chun keihon kahen sot nau hi nangho vangphatna hi ti dan ahi. Chuhintin, tunin, lhahna kin kiti chu hoina jong nan chai tauvin. Ahin insunga lhahna kin, lhahna thucheng ho chu kin kan sei in. Chachan hi naolhum ahin. Hesoh kei u hin na naolhum kiti hi numei hen lang pasal hijongle, a u te ho toh alunggel akibang jep poi ti chu hetsa soh kei u hin. Ti chu nan kihet thei mai diu hin tin. Insunga aji hihen lang ate te hijongle, hichu ikithumop nau hin tin. Chule Chachan jong nakalson na ding, nalhun na dinga hi ol ol a nache ding ahi, ti hi kasei, kan vailhah nom ahi e. Hichun lasi hon ol ol in che tan boinu ati banga chu tuni nikho a Chachan nang jong ol ol in che tan, namajon te koma, hichu Pakai mina insunga kona kan vailhahna hitan te, kan chu hin tin, keiman taona mang kate. Hallelujah, amen. Hallelujah, ka Pau hingjing Pathen, Pakai nalungset min chan uvin, katohgon te ho, kahung kipat uva kipansa, tu achaichan geiya nangma umpi kachan uva, chule go le dai te ho le neisuhtangpi uva, kaphat te ho anukhah pen hilai muna jong chai thei a neikoi jal un kakipana min theng kahin thangvah nahi. O hingjing Pathen, nangma louva hithei lou nachate hi nangma vetkolna noiya hinkho kaman u jeh in, tunin jong kakingon te hon kan chan nung, kan chai nung uvin jong, hiche muna kona hung kalsong ding Chachan kanao ahin, tengle alhonpi ding majon te, ate te, tengle u le nao ho cheng, hilai muna kona hung kalsong ding hitah jeh in, Pakai, in mun alhun chan gei uvin nangin kilhonpi in lang, boina hahsatna lamkah twikah a mihem mu theilou thil kholou um jongle, nalah manga, Pakai nangma Lhagao Theng tah chun amun chan napuilutna, chigo chu hilouva, ama damsung kumkhoa jong nangman nachenpi jinga, insunga peh le khang toh kilungtup kilungkhatna hinkho man theina diuvin, kal a Satan thilbol theina, thil kholou kijep lut ding um jongle lamang in lang, a insung uva nangma hung vaihom a, nung le ma a Pakai chamna le lungmonna hin semtu hung hi dingin, ama jong Pakai nangin damtheina, hiselna, tengle lunggel themna hin pe dingin nakoma kataovin ahi. Tuni nikho in kaphat ho aban bana hung chal tah kilhon in, tu phat chai kona amaho vaikunna dinga kaphat ho kachai thei jal uva nakoma kipa thuna, tengle amaho jong nangma lhonpi chang dingin nakoma danin, eihuhhingpu Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Chan chai tange. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoilai sul dingin, lhahna ni athon lhung. Na chunnu naobu sung twisih in na um in, mihem in na hung peng toidon la. insung nu sem dingin. Gol ngailou um ponte, insung min na itnan, Eden na tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding lhahna lan ka lhau ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le se lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding lhahna lan ka lhau ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Hamjang phat insung nu sem dingin. Gol ngailou um ponte, insung min na itnan, Eden na tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding lhahna lan ka lhau ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le se lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding lhahna lan ka lhau ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Hamjang phat insung nu sem dingin. O ka nao boinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang Nahung pah in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan Boinu. Kin nei dingin sol tange. Hamjang phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao Boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna theijin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan Boinu. Kin nei dingin sol tange. Hamjang phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Pakai nacha hi akin neina a hin panpi jingin. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, jingsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan Boinu. Kin nei dingin sol tange. Hamjang phat lang sul na le te. Pakai umdan, pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngailai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, chelou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le su. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia nga. Sana khang hoilai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, chelou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na son na pah te, nunnom chun nu, tin na kou hen. Chun le jo taona, tui lhun ni ko hin, loupina jouse, ama chang hen lang. Vaikun vailhun in, na umpi hen lang. Amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, chelou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung Ijeh a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngai lai dalha a. Naosun a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen thutepsa king nei dia na pui chun le su. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai lheh jong le veng, Pathen gonpi na jia nga. Sana khang hoilai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na sun na pah te, nunnom chun nu, tin na kou hen. Chun le jo taona, ui hun ni ko hin, loupina jouse, ama chang hen lang. Vaikun vailhun in, na umpi hen lang. Amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in,